진동. 아직 아무도 이루지 못한 골든 로드 달성에 한 발자국 더 가까워졌습니다. 2017년에 그때보다 마인드가 많이 바뀌었다 생각한 게นึกว่าจะบิดเอ้าบอสช้ามาครับมาครับไม่ต้องห่วงมานะมาทันอยู่เอ้ามาช้าครับรอตั้งนานเอ้านึกว่าขายสิทธิ์ไม่ได้ขายสิทธิ์ครับมาแล้วครับทุกคนเฮ้ยใจเย็นกันน้องแล้ววันนี้แต่งอย่างกับโอป้าเอ้าแน่นอนทันไหมผมมาทันไหมเขาดูรีบขึ้นเลยนะเนี่ยเอ้ามีแคสเตอร์ต่อin Busan. The lines in that teaser. The lines in that teaser were fire. Guma Yushi talking about crushing ruler. Oh my goodness. Oh my goodness. We're right. เฮ้ยเริ่มแล้วคุณดู I need a moment. ทันเห็นไหม Of League of Legends in any capacity, you are eating good right now. After that introduction, thank you so much to the team behind it. Of course, we're jumping right into picks advance. However, Rumble is still up here. Hold on. And two big things immediately. โอ้โหแล้วแบนแอชเลยว่ะ JDG รู้ว่ะก็ดู Not allowed to have it. Both Guma and Carry. JDG รู้ But also โอ้ยผมรัก missing wheel not be SMS allowed to play. And what about ruler Callista too? That has been permabanned versus him. Callista can get through. Something is getting through. Rumble is getting through. The Oriana. And this is what happens when you prioritize taking away signature picks or comfort picks of ช้าเร่งหน่อย powerhouses. หวัดดีอย่าเจิมทีวัน Feels like a ก็ตาม goofy ดับอ่ะ and easy คุณดู Rumble เดี๋ยวเร่งให้ have something up his sleeve. For that, instead, the Oriana, the other pick worth เฟิร์สพิกโอเรน่า Yeah, I feel like you have to take it away just because how good Zeus has โอ้ been. โหแต่ว่าแบนแอชเป็นแบนที่ดีมากเลยนะจากทาง JDG นะครับ Would it just be one that once in a night from Ruler, but also because it is a flex pick for T1. Both Guma and Carry can use that. Rumble will be picked up here and will not be given over to Zeus. Really strong start for JDG. I think the thing that most people are looking forward to in this draft is what ตื่นช้าจังมาแล้วนี่ไงทานเยอะ after their victory over LNG said ไอ้ย่าไนท์โชว์อาคาริลัมเบิลอย่างนี้พิกซาย่าไม่ได้นะครับ we do get a counter pick here the Akali พิกซาย่าที่แตกนะเกมนี้ will go down early on in CS give up that push but will be great เอท็อกสุดเลยว่ะ เอท็อก the Aatrox into the Rumble. We did not see that go well yesterday. Yeah, from everything I've heard talking to ไอ้บอสจะปิดเสียงโดเพื่อเอ้า this is miserable. Odawane was talking about it yesterday on X. This is an unplayable in the early state. The Shy had 2 CS. ก็เป็น was SMS forced to ไป back, came back and won this lane. เหมือนรายการทีวีอ่ะเคยดูว่า If it was a Shy dip เรื่องเล่าอ่ะเรื่องเล่าชาเนี่ย I would have actually loved the Wukong works extremely อย่างชอบ together with the Rumble to set up. ก็นี่แหละครับที่มาช้า into T1 if they do still แอบทำด้านบนอยู่ เพราะว่าเสียงมันรบกวนไงเพื่ออรรถรสเกมนะครับ If you have Wukong, Akali, they might be too worried that your mid lane jungle 2v2 is a little bit too weak in the early game. I love this though for หลอดมันบังใช่หรอเดี๋ยวถ้ามันบังเดี๋ยวปิดให้ and go down bottom side as well for support or go jungle and now we're going to see they're still drawing so many support bans. This is what everybody thought it was going to come down ปีหน้า is saving those พี่บอสจะเข้าลีกไป LPL ตบลูเลอร์ Senna already off the table. They sold the Senna plus Tom Kench plus the Nila. มันบัง Let's see about the continued bans here though. It looks like they're still going for these engaged. Rumble มาว่ะ JDG Rumble เจอ a 5-on-5 team fight. Rumble เจอกับ A Talk A Talk good pick มากๆนะฮะ What they're going to bring to the table to try to shut down some of these options for T1. T1 dominant on the red side, one of the only teams to do so. JDG have the luxury of that last pick, counter pick for bottom lane. How will they use it? The number one question on Renata still up, Milio still up. The Varus was very good. ตอนแรกจะบิดไม่ได้บิดอะโด
And what I'm wondering about is whether we are going to see the Xayah, because I think particularly into Rumble, Xayah has really dropped in stock. Becomes very hard to play out the late game fights. When ดาเมจเยอะอ่ะฝั่งซ้าย Feather Storm immediately, but for JDG that doesn't apply. Ruler is an absolute insane Xayah. Courtesy of his world skin as well. ฝั่งซ้ายดาเมจเยอะชิบหายเลยคุณดู Locked in here, and it would also mean that T1 might be going towards a hyper carry themselves. Have to see how T1 want to round at this, how they want to respond, what they want to blind pick into this bot lane support matchup, because I love what I'm seeing from JDG. So much backline threat with the Rumble ult, the Akali, the Vi going in together. มันบางอะไรยังไม่ทันบางเกมอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ย We were talking about the Jin จินบาท so much early in the morning, and he actually slammed it. จิน He บาท loves the Jin. What? So many people who are not AD What? carry players though do not like this Jin. Do you- yeah, do you I wanna- will say, calm down โอ้ a little bit here. There is มีดาเมจ no 2 ตัว way โอเลน่าเอท็อก that is the biggest inhibitor to the Jin. So as much as everybody loves จิน memeing บาท the มา Jin, ยังไงวะ there is no armor stacking tank here, then that's the biggest problem that he has to deal โอ้ with. แต่จ There's ริ a ง lot ๆกู of ดพลิก history, อยู่ปะวะ obviously, ล่าง with ชนะ Jin and T1, บนชนะ not a bit good. กลางกด It is also a really อุ้ยกด 3 เลนน่ะคุณดู I think ล่าง the ชนะ lane บนชนะกลางชนะ similarity SKT อ่ะ outside of that, not really going to be the case. The Alistar actually coming back here does mean that missing will be able to provide engage, and I really like this. I feel like you're แต่ว่าทีมไฟท์ขวาแม่งโหดเวอร์เลยอ่ะ ขวาแบบ out of your rumble in particular. Yeah, for sure. โหดชิบหายอะ They always want to have that structure to their team fights because JG is this team. They do not snowball games super effectively. They just crush you later in the team fight. ขวาโหดชิบหายทีมไฟท์แต่ว่าซ้ายแม่งชนะทุกเลนน่ะ This is the first Jin คุณเชื่อในเลนหรือทีมไฟท์ 23 picked up here. Guma slamming it down in the semifinals. And there's so much CC with this bottom lane as well. So much pick ใครวินคนดู with the Bard plus Jin. You can try and get that early lead in lane against an Alistar and then get Carrier out of ทีม lane ไฟท์หรือว่า for the other lanes. ทุกเลน How effective a roaming bard can be, how disruptive it can be to the game plan. A lot of the champions on the opposite side who might want to roam, who might want to look for these plays. You are up against missing on Alistar, this massive playmaker. So need to see if T1 can continue the trend of snowballing their leads in the early game. And Carrier has already proven himself on the Bard at Worlds here. He T1 has ชนะทุกเลนน่ะ beautiful, Q flash แต่ว่าทีมไฟท์แม่งเล่นยังไงวะ on it. He's been very good at denying the Rift Trail charges as well. เน้นดันป้อมฝั่งซ้าย Expecting เน้นดันป้อมเหรอ big things. It also means the top lane matchup is much more important. With Jin comms, you can't really afford to lose damage elsewhere. And we have not seen this matchup work out very well for the Aatrox. So a lot of pressure. เลนเวลสำคัญ Has been doing a really good job so far. But Rumble, that's gonna be tough. แม่งมีลัมเบิลใช่ปะแต่ว่าโอเลน่าอะไรอย่างงี้มันก็เล่นยากอยู่นะ โดนจับมีลัมเบิลกระโดดเผา We did not get the Comet Aatrox. It was Conqueror Aatrox. And if you go Comet Aatrox, it's much more of a poke playstyle. But I also was DMing Odo and talking about it. พอดีพี่ลอย JDG ชนะ 3 เกมผมโดนเน็ตให้พี่ 500 ได้เลยครับทรงพล Can just W most of the Q poke even with the Comet build here. ทีมไฟท์โหดชิบหายเลยนะฝั่งขวา And you're sacrificing, of course, you don't have Conqueror for later for the Aatrox for your team fights. We'll see how much that does cost them, but Zeus here at least is going แต่ฝั่งซ้ายมันจะแบบ to try and do that more pokey play style. We'll see how it works out for them. Of course, มีตัวโป๊กมีตัวโซน Prime Gaming to grab the exclusive Braum W emote. That's how I felt about the Aatrox SKT ไป in the Rumble matchup. เล่นลุม Braum W. So see if it works out better this time around for Zeus. How the poke adjusts this match, if it can shift these early expectations. And Jin, I think, is going to remain the #1 question throughout this entire game. How effective can it be? Ruler obviously opting for the cleanse makes sense against so much CC, but what can they do? ผมว่าทีมไฟท์มันไม่ถึงว่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าต้นเกมอ่ะฝั่งซ้ายแม่งได้ฟาร์มอ่ะแม่งก็โหดนะเว้ยแล้วก็ได้กดด้วยอ่ะ หลอดบังเอาหลอดบังเหรอ With 369 on top side, the Rumble should still get plenty of push versus the Aatrox regardless of the Comet. So I want to see what they do with this. Because you can see Owner is already taking away Raptors into red camp, started on the top side, doing a bit of split for the jungle, and that is going to be 2 camps. สรุปบังหรือไม่บัง And Bard level 1 SMS เนี่ยเหมือนรายการทีวีอ่ะ You essentially have 2 spells early on, whereas missing essentially has none as a level เดี๋ยว 1 เปลี่ยน Alistar. สีให้อ่ะ See T1 take control of the ทำมาหลาย bot อั lane น for now. See what it looks like once level 2 comes around for แป๊ now. บนึงมาดู Guma doing their เดี๋ยวเปลี่ยน best สีให้ to zone JDG's bot lane off of XP and gold. Also, do take note, we already have Owner possibly looking for an opportunity to punish 369. He did walk into the jungle, didn't actually see, I think, where Owner started. We'll obviously find it out soon as Kanavi figures it out, but the timing window might just be there. It's perfect for the setup.
Now they know. Total control of the lane, but just now sees Owner mounting up. อ้าวแล้วยังไงด้านบนเปิดเกมมาโอเนอร์แกงให้สุดสวยเฟิร์สบัตทีวัน Level 1s are so big, and the delayed invade there, taking away the Raptors into red. Easy level 3 topside counter gank, or just pure gank there for Owner. Meanwhile, Kanavi getting chased off his attempted counter jungle. Oh, Faker trying to make sure that Kanavi does not just get the camp for free. Now Owner's on his way, and Carrier, he's trying to collapse. Carrier coming through, magical journey through the wall will just completely zone him off the camp. Defense complete, and now ดีขึ้นปะ Kanavi is gonna ดีขึ้นนะ know he's got nothing to go back to in his own jungle. Even gets stunned up here in mid lane by Carrier, further delaying him. Everybody knows, T1 know his only option is to come topside towards the Scuttle Crab or towards some more blue camps here. So it looks like Owner comes up, he covers that top Scuttle Crab, and there is nothing for Kanavi. Not only ดีขึ้นไหม that, คุณดู Owner already has been able to get it back in, whereas Kanavi still had to be out on the map trying to pivot, and this timing window was so short because you see Kanavi there pinging. They know that Owner is on the top side of the map. 369 just wasn't able to get the wave in time. And the key is this ward right here that they had to see the regular gank path is all circumvented by that level 1 that we're talking about. When he starts on Raptors, goes into red, he just 3 camp clears JDG's side of the jungle. กดยับทุกเลนเลยว่ะคุณดู with a red buff 3 เลน That is going to influence the data on our Aatrox Rumble matchup a little bit. Certainly is. And you got to respect T1's foresight to prepare for what is considered a Rumble favored matchup. เดี๋ยวปิดให้ปิดแล้วกัน Jungle priority here to the top side of the map. Zeus getting โอ closer. เคไม่ดื้อ When matchup, how impactful that item is in the 1v1. You know what they say? The most important part of a top lane matchup is jungle. Yeah! No fair fights in the top lane. Also, you know, Zeus went for Doran's Blade, so really opting into the early lane. In addition to the kill that they already คนดูเริ่มฉุน does โอเคนี่ไงยอมแล้ว to try and stay on parity, because if you can mitigate the rumble early on, it gets you to the point where the Aatrox can actually score. ทีวัน 83% เลยเหรอวันนี้ to be extra, given that you're playing to double AP topside and T1 82% ทีวัน early heralds. It's 5 minutes into the game. T1 already have a 1,000. ตึงเยอะ No objectives แต่เกมแรกผมว่ามันตบ3 เลนจริงดาร์ฟมา We expected them to pull ahead in the laning phase, but they are much further than just a little bit ahead at this stage of the game. เสียงเชียร์แม่งเอาจัด To compare the play ได้ครับ style of these two juggernaut teams. Absolute masters here at Worlds in very different arenas. T1 masters of snowballing these lane phases into mid game and into end. ด้านบนกดกลางกดนะครับล่างกด JDG, they have not put a lot. JDG เก่งทีมไฟท์นะเกมนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าเพราะว่ามันแพ้3 เลนอะยากที่จะไปถึง and actually have a quicker average game time because of it. Oh, and I would really like this from JDG. You know T1 is going to try and aggressively stack dragons, but they won't have the opportunity. We do see Knight already here. บาดไล่ตีเรื่อยๆเอาด้านบนโอโซโลไอ้ย่าสุดมาดูวันนี้สุดมาดูนะ 369 it is in the dirt again. Whoa! And for T1, after the chase performance we saw last week, we wondered what level Zeus would be at, what level C69 would be at in this matchup. When he got the Rumble, I thought for sure he'd be favored, but Zeus นี่มันต้องแบบนี้เว้ยเอทอกที่เจอลัมเบิลอ่ะมันแบบนี้ครับคุณดูทุกครั้งที่ลัมเบิลโดนสกิล2ของเอทอกอ่ะมันจะหนียาก He had the level 6 advantage. Gets the solo bolo. And again, it all comes back to the early jungle path for Kanavi, stealing away, or for our owner, stealing away the camps, getting the gank off. Because if 369 is 6, you can't go for that play, right? He will be able to easily survive as แล้วเฟเกอร์ตัวไม่ตายนะไหนมั่วนะ just to get away from Knight. แล้วเรียบร้อยรูเลอร์ Coming out, Ruler. Gonna sidestep one, อุ้ย slow เกือบ to the second. เกือบด้องรูเลอร์เกือบด้อง Just in time to deny the 3 เลนจริงว่าวันนี้ตบ3 เลนจริงตามดาร์ฟเลยคนดูเอ้ย
Ruler so low, maybe they can get it done. Is Owner still controlling? Total control on the top side from T1. กูมาอย่ามั่วนะเข้าประตูโดเรมอนก่อน See there as well the confidence from Ruler knowing that missing was there, not using his flash, only invested its cleanse, but T1 still going to be happy there towards the bot side of the map. I think the big thing for JDG is to not let the map snowball from here. That early Drake actually makes a really big difference because we know this team is going to play for say 1-2 item spikes and the 5v5. So delaying the โดไปก็ไม่อ่านเสียใจเนี่ยผมไม่รู้จะบาลานซ์ยังไงแล้วมันเป็นสัตว์ที่บาลานซ์ยากมากเลยคุณดู มันอ่านยากไงเวลาเราดูอยู่เข้าใจไหมแล้วพอเอาสิริมาเตือนมันก็รบกวนเกมรายได้ก็อยากได้เกมมันก็อยากให้มันดีแมตช์สำคัญมันบาลานซ์ยากว่ะfor these objectives are going to be so much weaker than you're used to seeing. I don't know if the threat is really for JDG. So T1 are going to be very confident. ต้องให้คีเลียช่วยเดินหน่อย Try and snowball here. Owner up to the top side does see Kanavi as he comes over with that Scryer's plant, but they're calling up everybody here. This is going to be a full 5-on-5. Both bot lanes coming. No ultimates available for either support. There are ultimates for both Ruler and Guma. เปิดเสียงเกมมันระเบิดแน่นอนแล้วอยู่มุมแบบนี้โอเลด้ารวบมีช็อคเวฟนะซูดทำดาเมจไว้ครับวัวเลเวลไม่6เอาแล้วรวบ5เนี่ยเฮ้ยช็อตจบเกมสวยจัดเอาแล้วยังไงกูมาฟรีอยู่ป่ะกูมาขายอยู่เอาแล้วกูมาอยู่ไหนกูมายิงอยู่เอาแล้วอยู่ในนั้นเด้งโดน3ซูมไปโอ้โหกูมาอยู่4 T1 มาดิโอ้โหT1แม่งโคตรสวยบาดอันติ4รวบ3แล้วก็เร็วรวบอีก4โอ้ช็อตนี้สวยชิบหายT1 Everyone is already low. The equalizer isn't enough, and JDG are fish in a barrel. And you just saw there, Rumble flashed and still died. Gumiyushi killed him. Missing flashes. โอ้แล้วได้2แฟลช3แฟลช He gets killed by the Jin ที่ again. มาดูเกินว่า Bard tunnels them over. Knight dies as well. Let's see about the next fight because now there are going to be 0 flashes on the side of JDG. ที่มาดูนะ Still have theirs. 2009 นะครับเงินนำละสุดก็โดนเช่นเคยรออันติขึ้นนะคานาวิโดนต่อยแน่นอนครับช็อตนี้แหลมพี่แหลมโอ้โหสุดเอ็งหล่อมาตั้งนานโดนแก๊งอย่างนี้เหรอวะวอร์ดมีทั้งแมปป่ามันไม่อยู่ล่างแล้วป่ามันจะอยู่ไหนละสุดวอร์ดในป่าล่างก็มีเฮ้ยแล้วหงุดหงิดว่ะIsolates it a little bit more, but next dragon coming up pretty soon as well. Only 10 seconds left on that clock. โอ้ล่างแม่งโหดจัดเลยวันนี้ SKT พี่ไอ T1 These are the types of plays that JDG need to make if they want to make sure that this goalie doesn't grow further, right? Shutting down Zeus, not allowing him to เก่งจังวะเอ้าก็วิเคราะห์เกมเฮ้ยพี่ก็มาทางประชดประชันพี่ตลอดเอ้าแล้วป่ามันไม่อยู่ล่างป่ามันจะอยู่ไหนวอร์ดไว้หมดแล้วด้านล่าง Talk about JDG, we talk about scaling graciously, being willing to lose something here or there, so when they hit 2 items, they can find the perfect angle for a fight, something they are so incredibly good at doing. That said, T1 taking control for so much of this. แล้วเปิดมังกรเร็วเทเลพอร์ตปิดหลังแล้วไม่มีแฟลชกันหมดชิบหายนะครับเอ้าชิบหายนะครับ JDG คานาวิหลงโอ้โหกูมาว่ะกูมายูชีโอ้ต้องอันติเพื่อหนีอะJDG อ่ะอันติเพื่อหนีเอาแล้วโอเข้าไปทำไมโอถอยมาช่วยโอหน่อยรวบตึงรวบ2ตันอีกโอ้โหตันไม่โดนขี้
ขี้เลียโอ้ได้คิวอยู่ทีวันมาน้อง And it looked there like owner had overstepped, but the เปิด team is there to backing up. Faker can't keep him เปิดแล้ว alive, ครับ but can โดเนท stall เปิด for ละ reinforcements to arrive. And the key factor here through it all พวกบ่นเสียงซีรีเคยโดให้บอสไหมโอ้ is that all these kills keep going to Faker พอเข้าใจอยู่มัน and อั they ตรส still เกม have นะ their flashes available. The ก็ T1 ผมก็เกรงใจอุ้ยแต่สวยครับโอเนอร์ช็อตนี้ So 140 something HP it looked like there on the Dragon on a Kanavi's early attempt. Owner just yoinks it. Thank you very much. Then they come in. They did invest. เลือกมาตบ3เลยแล้วตบได้จริงนะทีวันฟอร์มแชมป์ JDG ดูมั่วๆนิดนึงเพราะว่าตัวมันแพ้ไงแล้วแบบมันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันมีคิวอะถ้าสมมติไม่มีคิวมันจะโดนแบบเงินตบเรื่อยๆครับเงินนำเรื่อยๆแล้วแพ้เกม They still get that kill, and they get the kill on the missing. So even though Owner walks into the jungle and he goes down, it's a 2-for-1 for T1. I mean, I don't know how I feel about Jin. เกมนี้คิวถึง 23 น่าจะถึง and a Storm Razor. I feel pretty damn good about Kobe. And it's about when you pick it. You know, like we said in Champ Select, there's no pure big tank on the enemy team. อุ้ยแล้วคีเลียแก๊งสวยจัดบึ้มตบยับ Zeus's damage is disgusting. And crucial there, look at the timing on 369 flash. Just a couple of seconds later and he would have been able to flash that, would have been fine, but T1 is targeting this top side so insanely heavy, and it all comes from Carriers. รูเลอร์ก็รูเลอร์เถอะวันนี้ทีวันแม่งถมเล่นทีมอะ Not going to connect. Ruler able to hold on to his life. Good footwork missing there to cover and clear the way, but T1 sharks in the water waiting for a single sign of blood from JDG. So fun to watch them play because they ตังจะเอาไหมหรือกินหญ้าจนชินตังก็อยากได้แต่เกมมันก็ต้องดีด้วยแหม Zeus is able to get the tower by himself as they push them back and so ไหลนะครับ 4,000 ฝากแฟนทีวันกดไลค์กดแชร์ให้พี่บอสหน่อย ขอบคุณครับผมสำหรับการช่วยสนับสนุนนะฮะ And MasterCard Lane Economy Snapshot is going to remind us just how crazy it is. เล่นโคตรดีทีวัน What dominance looks like in the graph. That's it. อย่างนี้เฟกเกอร์เกิดนะ I don't know. It's kind of like a reverse middle finger. Is kind of what's going on here. JDG ดับแพ้หรือทีวันฟอร์มดีดับแพ้3เลนครับผมว่าดับใหญ่อยู่เกมนี้นะครับ Clear winners. Felt like probably an easy golden road given the ให้พวก meta. JDG นอนดูทีวันที่บ้าน น่าจะสนุกอยู่ตอนนี้น่าจะเศร้าอยู่ทีวันฟอร์มโหดโอ้ยแล้วคีเลียซ้อนสวยยังไง They know they can't contest because of the item discrepancy. So try and get maybe a kill towards the bot side of the map. Maybe pick up a bounty. I think they should be able to shove in the turret here, but it is going to be the Herald going over this time around to T1. And this dragon stacking is going to become a really big part. I think the first Drake that JDG got is still something they're going to be super happy about. น่าจะมีครับแต่ตอนนี้ Really early ocean ไม่ soul. ค่อย We ว่างเท่าไหร่ haven't really talked about it yet, right? But T1 in particular, if they can reach a point, ดับเข้าเลท even with this lethality build, can just sustain forever. ฝั่งขวาไปเลทยากมากครับเพราะว่าจะโดนบีบลิปเพอร์ล2ตัวแล้วทีนี้พอของโอลิกับจินแม่งเยอะๆเกมมันเร็วแน่นอนครับเพราะว่ามันเปิดจากระยะไกลๆได้ช็อคเวฟไกลๆอันติไกลๆอยู่ตรงไหนก็โดนรูเลอร์เล่นยากด้วยถ้ารูเลอร์เป็นพวกตัวอื่นอาจจะเล่นได้หน่อยแต่ว่าถ้าเป็นเป็นชื่ออะไรวะซาย่ามันโดนหลายตัวโดนบาดโดนจินแล้วก็โดนโอเลน่าเล่นยากอยู่anything that owner goes for. So when you're in a time window like this where Zeus does have his teleport ready, you have to be so scared as JDG because Zeus can just เอาคานาวีมั่วนะ and then still teleport into the rest of the team towards คานาวีมั่วนะรูดโอ้โหรูดไม่โดนแต่ตีไปตามครับตามติดครับคานาวีมุมนี้ไม่ดีนะลัมเบิลโหดT1 want to capitalize on this window. They're going to need to fight soon. And look at that. Zeus was able to push the wave all the way up. He teleports มา down โค to the เกมดีมากครับ T1 Now T1 have the เวฟดันด้านบน They can push out mid and JDG เป็นฝ่ายกดดันครับยังไงก็ต้องเสียเปรียบเวลละเสียเปรียบตังค์ด้วยเปิดก็เสียเลือดฟรีอีกโพซิชันพังลิฟต์ปล่อยตรงกลางมาโคเกมกินขาดครับ
SKT They're waiting in the darkness. JDG, this is such a tough angle to find. การเดินเกมกินขาด 100% ครับเกมนี้ Continuing to stay around, continuing to stick around, willing to give up so many resources. The crash จะชนะได้อย่างเดียวคือคานาวิ the tower slowly but surely crashing. เปิดโอเลน่าแล้วมีลับเบอร์ออนติตาม Down now as ถ้าไม่มีคือ still aggroed here. เจ๋งบง Fury playing on the edge. Ruler going through the portal. Feathers fly เอาแล้ว to little สุด effect as เอาสุด JDG สวยนะ to run the pull back over the wall. Now they're just trying ล่อ to isolate ล่อไกลอยู่นะล่อมาไกลอยู่นะ Gold influx for the side. เทเลพอร์ตมาครับ JDG, can they take the fall fight? อุ้ยแต่เหมือนไม่สวยแล้วว่าจีนอยู่ในโพซิชันยอดแย่ประจำปีอะ Magical journey, everybody trying to get แต่เฟกเกอร์รวบ3เฟกเกอร์รวบ3 escape, but it doesn't matter. โอ้โหทีวันมามั่วทรง Trying to fire back. Gumayushi out of ammo. กูไม่ได้ชี้ Here comes ถอยก่อนน้อง Here comes Knight, the flash away to safety. แล้วเฟกเกอร์ Left in the barrel. เฟกเกอร์ฆ่าตัวหลัง ตรงนี้มีวัวควิด The edge, missing. Has he stabbed Faker? ใช้แฟดไปแล้วไนท์เฟกเกอร์เลือดเต็ม No shockwave. เจอบอลไปดิโอ้โหบอลไม่โดนเฟกเกอร์ No ultimate. ปึ๊บเอาขวางไว้นะบอลขวางไว้เอารูท The lock up there from เฟกเกอร์ไคเฟกเกอร์ไค Owner coming in, the pull back on a missing. เฟกเกอร์ไคมาดิเอาละกูมาอุ้ยกูมาได้ Guma says not today. ไอ้ยา right between his eyes. ไคสวยจัด Goes for the kill, but Faker did so much work in this. He's able to get back to the tri-push. His shot แม่งมุมไม่ดีเลย and then he chases สุด down the extra kill. And for a moment, it สุดไม่น่า looks like ไม่น่าโผล่ตัวออกมา I can only imagine เกือบชนะ 100% เลย taking the gate there. แต่ว่าแก้เกมได้ดีครับทีวัน He's almost able to take him around by immediately นี่ครับ collapsing คอมโบ onto เกียร์นะ Zeus. Even with him invested, วายจับแล้วก็ he's Rumble able One to ติ go นะครับ down, and that's a lot of gold. 41 gone right from the get-go. And that is the Akali ultimate, it is the Vi ultimate, and it's a bunch of tower dive damage. เฟกเกอร์แม่งทำดาเมจไปเยอะจัดอะ3 ตัว ราชา His shockwave splits them, and then look, he just runs down Ruler while Knight and Missing ราชาเขามา to chase Gumayushi, but Gumayushi critical flash right there. He dodges สมัย4อะ That is lethal. He's able to avoid this, and then Faker's able to chase them down. The W coming through from the Jin as well. ราชาสมัย4เฮ้ยกูมาเล่นดีนะเกมนี้ Owner poking around. He knows all he has to worry about is the Akali damage. They เล่น kill จิน off โคตร the ดี All-Star first. Even with that E landing, Guma takes him down. Four shot in the dancing grenade to finish the job. Close fight at the end of the day. We saw in the picture-in-picture as well. Ocean Drake does get picked up. Exactly, and what is that going to do for the game plan for this team? We saw before the Dragon even went down, the mid tower's down. All the goals that T1 wanted with this composition have been accomplished. They're opening up the map. They've taken away the Dragon stacking possibilities from JDG, and they have the gold lead to snowball with. So now without these outer towers in mid and top here, T1 are going to continue to look for picks. Owner pushed back. น่าจะฟาร์มกันอีกสักแป๊บหนึ่งครับ Get mid priority. You can see Faker เปิด offensive โดเนท He knows that if he wants to go onto that โอ้โห side lane, he needs something like a Banshees to make sure he มี does โด not อะไร get อะ picked off. Diligent ไม่มีเสียงโดเหมือนไม่ใช่ช่องพี่บอสผมก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ช่องผมแล้วในตอนเนี้ยไปมาได้สิทธิ์ก็ต้องทำเพื่อสังคมด้วยฮะผมก็หนักใจคือมันมีคนไปโวยผมเยอะไงว่าแบบเอ้ยเสียงสิริมันรบกวนเกมอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยแล้วจังหวะนี้โอ้โหได้วัวนะไหลเลยครับ The range on this composition, baby. Look at those picks for T1. คือมันมีคนไปโวยผมตามที่ต่างๆไงแล้วแบบว่าเรื่องที่ผมได้สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยคนเดียวทำไมไม่ทำดีๆเนี่ยผมก็เต็มที่แล้วคนดูวันนี้ผมก็เปิดเสียงด้วยอุ๊ยแล้วโดนเปิดอุ๊ยแต่เซฟไม่ทันคีเลียเซฟไม่ทันเฮ้ยแต่ซูดยังอยู่เอาวันนี้ผมก็เปิดเสียงด้วยเพราะว่ามันจะได้แบบคุณภาพนะ means that at the very least some gold will go into the pockets, but you gotta imagine as soon ไม่เป็นไรนะบอสทำดีแล้วขอบคุณครับ is going to get started by T1. Their take isn't amazing, but that has to be the next objective. Area there, knows Knight's gonna go for the E on his tumble backwards, stuns him up, hits him. สวยนะช็อตนี้ถ้าสมมุติว่าคีเลียเซฟได้คือ GG เลยนะครับถ้าสมมุติว่าอันติลงตัวของจินนะ
Guma gets caught in the Bard Earl there, then he actually survives, right? It is the fact that he just barely, I think, got knocked out of it there at the end. And as a result, ends up going down. T1 tries to get more extra kills, but won't find it. But this is the real test for JDG. Even with the deficit, can they maybe find a big wombo combo on top of a Rumble Ultimate? คือประเด็นมันเวลามีคนมาขู่ผมเนี่ยว่าเฮ้ยปีหน้าจะไม่ได้สิทธิ์นะคือผมโอเคไหมถ้าเขาไม่ให้สิทธิ์คือผมเลสเปกแบบ100%อะแล้วผมก็ใช้ชีวิตต่อแต่ว่าปีนี้ผมไม่อยากให้ไลออดเขาผิดหวังที่ให้ลิขสิทธิ์ผมไงผมก็เลยแบบปิดไปThe deficit they're at, it makes a lot of sense. 7K gold advantage for the side of T1. เพราะว่ามันก็ผมว่าก็พอเข้าใจมันรอบตึงเลยด้วยมันอาจจะแบบไม่ฮาอะไรก็แต่ว่าเพื่อคุณภาพเกมผมก็พอเข้าใจมันตึงแล้วรอบชิงรอบเซมิดูเกมดีกว่าอย่ากินมากได้ครับไปต่อเรื่องเกมBig thing here though is that that ward isn't spotted. คนดูไม่หมดคนไม่ดู There is 100% knowledge for JDG whether or not T1 has actually started up the Baron. Oh, JDG can just sit there, bide their time. โอ้ย Missing walks forward, immediately forced to break the unbreakable will or to pop the unbreakable will. That was หัวเสียนตินะครับโดนโซนแน่นอนครับบารอนตัวนี้ To be fair, ไม่มีตัวเปิดนะหัวเข้ามาตายเองนะครับพี่วันเลือกที่จะเปิดไฟไม่ดีนะถ้าสมมติอาคาริทีพีหลังแตกนะฮะไม่ดีนะโอเคซื้อทีพีครับแม่งทีมไฟโหดว่ะทีวันการคุมเกมโอ้ยเฟเกอร์โดนเฟเกอร์ซุดออกมาก่อนซุดโอ้โหลึกไปปะเฮ้ยแต่ได้อยู่อุ้ยลูเลอร์ล่วงไปเลยเจอกระสุนนัด4อ้าวแล้วเรียบร้อยเกมแรก GG เลยจบเร็วนอนเร็วเหรอซ้ายก็โดนขวาก็โดนช่องผมแม่งซ้ายก็โดนขวาก็โดนสวยครับT1เกมแรก 100% ชนะการเดินเกมแม่งโหดว่ะผมชมเลยนะเกมนี้นะการเดินเกมเล่นเป็นทีมแบบ5คนจริงๆอ่ะคือ5คนแม่งเล่นแบบแม่งเชื่อมถึงกันอ่ะขอบคุณด้วยนะครับตะกี้สำหรับโดเนทนะครับพี่บอสที่ผมรู้จักเคยสนใจคนอื่นที่ไหนไม่อันนี้ก็ที่บอกที่ผมรู้จักเคยสนคนอื่นที่ไหนคือพอคนมันเยอะไงเข้าใจไหมพอคนมันเยอะผมก็เกรงใจส่วนรวมมันก็อยากดูเข้าใจไหมผมก็เกรงใจไว้บางทีมันก็เรื่องจริงน้องแต่ว่าแต่ว่าพี่ก็ทำเพื่อส่วนรวมบ้างอย่าอึกอักI mean, it wasn't even close. I mean, the T1 fans had a lot to celebrate over the course of that game. The early game, they snowballed that top lane super effectively. แม่งเกมนี้คือดาร์ฟแพ้3เลนใช่ป่ะแต่ว่าเลือกตัวทีมไฟมาแบบ 100% เลยแต่ว่าไม่ถึงทีมไฟครับโดนกด3เลนเสร็จเอาลิฟต์2ตัวจบเกมเลยT1แม่งแบบชนะทุกอย่างดันเลนก่อนมาไฟกดดันให้มังกรตีไม่ได้perfect game นะเกมนี้นะครับ T1 ฟอร์มโคตรเทพ So they really want to put the Rumble behind, right? So the way they do this is that first they're going to come in, they're going to set up vision. แฟนเจนจีเสียงอยู่ใส
เห็นฟอร์มทีวันสะใจเดือดอยู่ฮะ onto the Raptors. So owner is going to come in. He's going to go Raptors. บอสรู้ซะบ้างว่ากินบุญเก่าอยู่โอ้โห And then immediately into a topside gank for Zeus. And this sets up what was actually an incredibly rough topside. ขอบคุณครับสำหรับร้อยนะฮะเจนจิโกโฮมโดเพราะจะสนับสนุนพี่โอ้โหน่ารักมากน้อง And this Aatrox was just massive in the rest of the game. And it was because the XP โหดว่ะ got off of that. He hit 6 first. The Rumble เกมแรกโหด dies แบบ there โหด with จัดเลย OTP. It's so rough. And we talked about how T1, you know, you ตอนนี้ today did your telestrator of how T1 ตอนนี้ WBG นั่งมอง coming into game 2 need to take a more defensive โอ้ approach on แบบ level 3-0 do line of scrimmage setup, cross the map, have defensive wards, just try to play a game from equity at level 1. Yeah, and I think the fact that you WBG นะครับนั่งงงอยู่ตอนนี้แนะนำ ADC พูสำหรับโซโล่แรงค์ใครสาครับ Rumble didn't have enough, and then when we got to these fights, that they weren't actually able to really do particularly much. And I'm curious as to ทำหรือไม่ทำก็มีคนด่า decided to contest a lot of these fights because it really felt like they were already behind. ผมเกรงใจไลออน instead of just giving more gold to T1. ไม่เป็นไรครับ I felt like JDG's read was that it doesn't get better for them because they're always going to lose the side lane when they're down a TP. มันเป็นเกมที่น่าดูจริงๆครับผมก็เข้าใจอยู่ในส่วนที่คนอยากดูนะ ปิดไปละดีครับมันก็มี2ฝั่งก็ผมเข้าใจมันเป็นเกมสำคัญด้วยก็โอเคครับ That was a fight that JDG could have won, right? And I think it's about picking your battles. There's throwing everything in the kitchen sink at what could be a potentially Hail Mary play. But if you can take a 70-30 versus a 90-10, what's the point in not going for the more optimal play, right? And especially when we look at what JDG been so good at doing, it has been finding the คือเมื่อวานแม่งเหมือนมวยแบบมวยทะเลอ่ะวันนี้แม่งเหมือนแบบมวยชิงแชมป์โลกอ่ะไม่ค่อยมีช็อตแบบขัดใจเท่าไหร่นะครับคือเล่นแบบโอ้โหคือเล่นตามที่คิดได้นี่แม่งขั้นสุดว่ะทีวันเกมแรก Yeah, I mean, I think the big thing is that if we're discussing what JDG did wrong in this game, T1 3-0 ไหมผมว่ายากนะตอนนี้ที่ชนะอยู่คือดับ 80% เลยต้องดูอีกทีว่าถ้าเป็นแบบดับสูสีเลนไม่แพ้3เลนขนาดเนี้ย JDG มันจะเป็นยังไงนะครับแต่เห็นแล้วว่าการเดินเกม T1 แม่งไปจริงครับวันนี้ We can go to every single objective. You have to contest us, and we will win. Yes, and they did very convincingly in game 1. We won't have the side selection in time, but I do เอาใหม่ want ครับ to talk about it. ADC ที่ไม่ใช่ใครสะ won all 5 games, but in this, I feel like in watching this first game, you know, we talked so ADC much ไม่ใช่ใครสะ about T1's meta read and all that. ตัวดาเมจจะเยอะครับ Anything out of the พวกเซรี ordinary อะไร that พวกเนี้ย made the advantages happen for T1. No, it didn't. I mean, it was standard play, but I will say the Bard and the Jhin both worked out really well for them. So still playing that range support. อุ้ยขอบคุณ200 บาทนะครับ This game was just straight up Zeus, you know, playing really well with owner, and Zeus just has been on a different level. อวยไปบอสไม่ได้อวยผมพูดจริงแม่งโหดจริง To be among the top, to be among the best, and they just have not played to their regular level. They really haven't, and I think that's where I think Zeus has really shown is that we literally saw this matchup yesterday where people ไปไม่ถึงทีมไฟท์อะ JDG อะเลือกตัวมาแพ้ทุกเลน It doesn't get an early game topside. เปิดไปเลยอย่าสนใจคือมันไอ้นี่อะคนดู This is where I think T1 really ผมรักคนดูนะแต่ว่าใจหนึ่งก็เข้าใจคนแบบดูแข่งอะว่าเกมมันสำคัญผมก็จะพยายามเก็บความรู้สึกซ่อนเร้นอันนี้ไว้นะครับ ผมแม่งเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้เว้ยถึงผมจะหิวเงินนิดนึงผมจะเก็บความหิวนี้ไว้แล้วกันด้วยว่าละต้องหิวโดผมเป็นคนดีกว่านี้ได้ใช่ไหมอุ้ยขอบคุณ500ฮะบอสเปิดเสียงไหมผมตัดสินใจแล้วครับคุณบอส FC ขอบคุณนะครับผมตัดสินใจแล้วว่าเกมต่อไปนี้จะไม่ได้เปิดครับเพราะว่าผมเข้าใจตัดสินใจไปแล้วผมตัดสินใจไปแล้วคือไม่ลังเลฮะไม่เปิดเสียงก็คือไม่เปิดเสียงนะขอบคุณโดมากๆนะครับ100 บาทคุณประยุทธ์
จะรอบไฟนอลแล้วเต้นซูเปอร์ชายได้หรือยังนี่ผมต้องไปซ้อมเต้นมาหรือเปล่าเนี่ยเต้นพร้อมดิวจีนอย่างนี้เหรอแต่เดี๋ยวชายได้บัฟนะถ้างั้นนะระหว่างเพลงไม่เป็นไรครับวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าเปิดไปเลยจะได้แบบไอ้นี่เลยได้อัตรรสนี่ผมต้องซ้อมเต้นซูเปอร์ชายเหรออย่าเยอะบอสมันไม่เนียนได้ครับบอสเพลงเอาผมบอกแล้วว่าวันนี้ไม่เป็นไรเปิดไปเลยปิดเสียงดีแล้วเดี๋ยวปีหน้าไม่ได้มาหลอกเงินคนดูโอ้ยปีหน้าผมก็หวังว่าจะได้ Watch Party กันเยอะๆนะจะได้แบ่งๆกันไปนะครับผมก็จะได้เป็นสไตล์ อีกแบบหนึ่งไม่เป็นไรผมเปิดเสียงไปคุมละที่บอสไม่แคร์เพลงไอ้บอสจะแอคเป็นคนดีทำไมวะฟันก็เหลืองเกี่ยวอะไรวะเนี่ยเหลืองเหรอไม่เหลืองนะผมจะโดเนทลดไปให้ยินดีรับไหมยินดีครับบอสเป็นคนดีก็ดูเห็นในสิ่งที่ผมพยายามไหมความพยายามของผมอะแต่ว่าพอเข้าเกมก็จะพยายามดูเกมนะครับคุณดูนะบางอันอาจจะไม่ได้อ่านนะครับเพราะต้องขออภัยนะครับโดเท่าไหร่ถึงจะยอมบอกยอดที่ดูดคนเงินไปโหดูดเงินเลยอะผมเป็นตัวอะไรวะเนี่ยจะให้ผมเปิดเพลงบอกแล้ววันนี้ไม่แคร์แหมเพลงจะได้แบบเพลินๆฟังกันไปดูกันไปทำไมไม่มีทีโม่หยิบมาแข่งโอ้โหถ้าหยิบมาก็แตกครับเพลงไม่ปิดหรอเพลงเพราะดีนะไอบอสหิวเงินครับไม่พี่คิดว่า MSI 2024 ปีหน้าพี่จะได้ไหมครับไม่รู้เหมือนกันฮะผมว่าคนเสียงโดแชทสนุกดีคุณคิดว่าผมไม่สนุกเหรอผมนี่แหละที่สนุกกว่าใครเพราะคนที่สนับสนุนผมอะคือทุกคนผมว่าสนุกกว่าใครเลยเปิดเสียงโดนะครับผมตัดสินใจแล้วนะคุณดูนะจะไม่เปิดนะครับไม่เปิดแล้วก็เปิดเพลงไปเลยไม่เป็นไรขอบคุณนะครับสำหรับ40 บาทนะครับขอบคุณ19 บาทคุณตู่ด้วยอ้าวเผยตัวตนเอ้าแล้วผมเคยปิดบังเหรอ
มาละเกม2มาแล้วครับคุณดู Welcome back to the caster desk for game 2 between JDG and T1. นักแข่งหลังจากไปพักผ่อนไอ้บอสอย่าทำตัวเป็นคนดีทำโซเกรงใจ ขอบคุณครับกลับมาสตรีมแล้วขอใส่รัตตาหนึ่งคุณภูมิได้เลยครับถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับโอ้ยติดตัวละครด้วย500เลยเหรอขอบคุณครับผม And I'd argue it's also been one of the biggest strengths of this team throughout the year, how well they are able to adapt within a series. This is a team that has so many different playstyles available to them. Although I do think that you're not going to be able to find a way around banning Rumble. I feel like that at this point just has to be done because, as we clearly saw, can't give it to Zeus. 369 picking it also is not a solution. So I imagine that is going to be pivot number 1, and then pivot number 2 is ensure that T1 aren't able to snowball every lane in the last game. And pay attention to your level 1s and defending your jungle and looking for these. วันนี้เฟกเกอร์มาโหดนะครับ Really has แข่งจบแล้วเปิด big difference maker. This year for T1, Owner was not a star. Owner ผม was สตรีมปกติเปิด one แน่ of the ไม่เป็น most ไรครับ criticized members ดู of เกมก่อน the ดูเกมก่อน team. จริงจังครับเกม The last few series, 100%. He has been so much better. โอเคเกมนี้แบน Rumble เองนะครับ JDG นะแบนตัวเองนะผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าซุดเล่น Rumble 369 เล่น A-Top แพ้ซุดอยู่ดีและถ้า369 เล่น Rumble ไอซุดเล่น A-Top ก็แพ้ซุดอยู่ดีคือเล่นอะไรก็แพ้แบนไปก็ถูกต้องนะสำหรับผมนะเจอไม่คุ้มหรอกครับแล้วก็เฟิร์สพิกโอเลน่าแบนอาคาลีครับแบนตัวเคาน์เตอร์โอเลน่าไปเฟิร์สพิกกู๊ดพิกครับ JDG วันนี้พี่บอสแต่งตัวตามบิลเกตเลยครับโอ้โหไม่ใช่ครับมันหนาวนะครับขอบคุณเชื่อผมเปิดเสียให้ตอนเวลาพักตัดสินใจไปแล้วครับตัดสินใจไปแล้วนะโอ้โหเล่นเมตาทีวันที่ WBG เล่นเมื่อวาน Caitlyn Ash here, so much poke power, so much pushing power for bottom lane. ไอ้ยา I want to see if they try and like attempt to still pick the short range Kalista Renata into it and try and get some ganks off, try and get some pressure there, or ถ้าซับเป็นตัวที่เปิดจังหวะได้แบบพวกบิดแข็งได้ไหมอ่ะมันจะเสี่ยงไปไหมบิดแข็งอ่ะแต่ผมว่ากู๊ดพิกอยู่ไหมไม่รู้อ่ะหรือจะเป็นตัวฮิวบาดเอาบาดมาฮิวสวนเพราะถ้าเลือกพวกวัวพวกอะไรอย่างเงี้ยโดนกดระเบิดอ่ะถ้าพี่พูดเกาหลีได้พอจะเป็นโค้ชทีวันได้อยู่ไหมยากเลยครับทีวันจริงๆผู้เล่นผมว่าเขารู้อยู่แล้วนะต้องทำอะไรนะผมว่าสิ่งที่สำคัญคือคุมยังไงให้อยู่แล้วแบบให้ทุกคนเชื่อโค้ชผมว่าผู้เล่นยังไงกันมันก็รู้เยอะเกินเลย backing him up here. The Vi now coming out as well. Again, safe, pretty standard jungle pick. But ถ้าสมมติว่าเกมนี้ล่างไม่มีตัวจัดการเคทลินกับแอชนะครับยากเลยอ่ะแต่ถ้ามีตัวจัดการก็มีวายคอยจับคอยอะไรอยู่นะ I kind of actually like JDG jumping on the Vi pick here to combine with the Orianna ball for the delivery system back to the double low mobility 80 carries to the side of T1, but it does mean you're going to drop your support pick here, and you guys are talking about missing. ตอนนี้พี่บอสแทงใครครับส่วนผมขอแทงมีดอกจับดูเลยก็คืออะไรตูดเหรอน้อง And Gwen here signals maybe a Cassante for นอตีรุดโดนกดหัวแตกครับคือมันจะไม่มีเลือดในการต่อสู้เท่าไหร่แต่บิดแข้งผมว่าดีเอาแบนแล้วโอ้แบนบิดแข้งว่ามาดูผมก็ว่าอยู่บิดแข้งไม่น่าจะดีอ่ะเจอ2ตัวนี้ทีนี้เทรดก็ไม่น่าเทรดตกเมตาเกินวัวก็โดนกดขี้แตกไม่รู้จะเลือกอะไรเลยว่ะซับอันนี้โนไอเดีย Champion pool was a question for owner, but he's shown that it goes pretty deep these days. Yeah, they could do. Oh yeah, up. The Maokai is up. The Sejuani is up. Oh yeah, just แต่ที่รู้ๆอ่ะคือคาริสตาแพ้ทั้งเคทลินแพ้ทั้งแอชนะครับในเลนเล่นยากอยู่
คือต้องหวังพึ่งคานาวีมาแก๊งเท่านั้นเลยเลนล่าง That means they might do Zeus with an AD top laner there, like Jace or something like that even. It is early into the Cassante though, so. ฮะ no เซน่าจริงเหรอ The Senna plus What? Kalista ดีเหรอเอาคือเอามายิงสู้เลยเหรอ The poke Ash Kate. And I think a lot of the reason that we've seen Senna be successful ถ้าถามผมว่ากูดพิกไหมไม่รู้นะฮะสำหรับเลนล่างอะแต่ถ้าดู3เลนบนตัวโคตรดี3เลนบนของ JDG in the early lane phase, but have to hope that JDG have something special prepared here. Aatrox seems 3เลนบนตัวโคตรดีครับ Zeus, I'm sure, is going to go สุด Aatrox เหมือนเดิม But I think the main thing with Senna and Kalista ในล่างผมไม่รู้ว่า no idea จริงเซน่าเจอ nuts, and I'd expect Ash this Kaelin to go back to what we saw in the LCK and Spring countless times over, where literally it just you heal level 1, you just fight to the death, fight over control of the wave, because whichever of these two lanes gets ahead is going to have a really easy time to, from then on, keep their opponents on the back foot. I'm excited. เมาคายสู่สีวายนะครับอาเซียสู่สีโอเลน่าแต่ตอนไฟช่วงต้นโอเลน่าอาจจะกินนิดนึงวายก็กินนิดนึงครับตรงสู้ตรงปูสู้ตรงริปอะไรพวกนี้ฝั่งซ้ายดูดีกว่า JDG นะครับฝั่งขวาเลยล่างน่าจะกดหัวแตกเลยอะน่าจะกดหัวแตกครับแล้วก็โอเนอร์น่าจะประคองเลนล่างให้แต่ถ้าถามผมฝั่งซ้าย JDG มีสิทธิชนะเยอะนะถ้าถามผมอะ to be able to get that win con there for them, make use of the rend to secure it. Oh my goodness. อย่างแรกเลยมี Y มี Y โอเลน่าคือจับไปปุ๊บกดรวบยังไงก็ต้องเสียแฟลชไปก็ตายเลยและคานาบี้อ่ะเป็นคนที่เล่นแบบเดาไม่ค่อยถูกด้วยว่าจะไปแกงบนแกงล่างถ้าโดยปกติจังเกิลยังไงต้องช่วยล่างถูกปะแต่เนี้ยคือลูเลอร์น่าจะยืนเลนไหวอยู่นะผมว่า JDG นะครับเกมนี้นะ It isn't unreasonable having a big Cassante game here though. And I'd expect him to bounce back the way that JDG have done countless times. ผมว่ากูดพิกอยู่อะสำหรับฝั่งซ้ายอะ Remember that you can log into your Riot account on lawesports.com and watch Worlds live to earn exclusive Worlds emotes and icons. There it is. Bam. lawesports.com. Get those drops, folks. บินเมตาทีวัน This JDG team, even though they got blasted in game number 1, this is the เมตานี้มันโหดจริงแต่ว่ามันห้ามพลาดไงฝั่งซ้ายตัวจับเยอะมันพลาดได้อยู่ไงที่ผมมองอะวายอันตีปุ๊บเซน่าอันตีต่ออะไรเงี้ยมันเล่นยากอยู่นะถ้าถามผมอะวายอันตีปุ๊บโอเลน่ารวบต่อผมว่า JDG นะเกมนี้นะครับเฟเกอร์เล่นตัวฟาร์มไม่ได้กดหนักละโอเนอร์มันเล่นตัวไม่เวทเป็นตัวทีมไฟหวังพึ่งเล่นล่างเยอะเลยครับเอาคีเรียมั่วเอาไม่มั่วเท่าไหร่โอ้โหทำไมมันไฟเวล1แบบนี้เลยอะคือมาแย่งไก่เพื่อแค่นี้หรอเพื่อแค่ไก่ชุดหนึ่งอะนะโอ้โหแล้วใครได้โอเนอร์ได้เอาโอเนอร์แฟดล็อกสวยดิโอ้โหมันเล่นเกียนจัดเลยว่ะทีวันWe already had the Scrim World Championships. Now we have the Aram World Championship as well. It is a RAR. It is all random, all rafters. ปากบอก JDG แต่ใจทีวันให้ผมชอบตัวละครไงแล้วมันเป็นบูไซด์ด้วยบูไซด์ปกติมันจะชนะโอ้ยดูเล่นสวยนะเนี่ย confident to take this because again I think Kalista and Senna in these level 1 skirmishes are incredible ผมว่าประเด็นเลยคือ JDG ช็อตตะกี้แม่งหน้าใส่สุดว่ะถ้าถามผมว่า Y up 1มาต่อยอะตั้งแต่เริ่มอะต่อยคีเรียแบบต่อยแล้วก็แฟดออกอะไรเงี้ยคีเรียต้องแฟดแต่ถ้าสู้อย่างงี้ผมว่าไอ้เคลินแอชแม่งโหดว่ะเลยว่า1And missing dying there with his flash up as well is really painful because that is so much gold going over very early on to Guma's Caitlyn.
and providing T1 with the early lead that they're looking for in this lane. Also, Knight blowing his flash here in mid lane for the Orianna might be painful. Baker's gone for the hail of blade. ขอเสียง JDG หน่อย มีไหมช่องนี้มีแต่ T1 เนี่ย 80 กว่า%เนี่ย 83% นะ Actually, the guy that did win the game with hail of blades, but it does also put out more pressure early on in the lane phase than the Conqueror style, and now with Knight also not having flash. แย่งไก่อย่างกับเอลเดอร์ก็อะไรมันขนาดนั้นวะไก่แต่คือทีวันเขาใช้ความได้เปรียบตัวละครนะช่วงต้นเกมแอชเคลินมันน่าจะที่สุดแล้วบ้างเฮลออฟเบดแอชด้วยเฮ้ยแล้วโอเนอร์ไม่มีแฟลชอ้าวมีเหลืองน้องไม่มีแฟลชAnd there is double prio here for T1. สู้แน่นอนอุ๊ยใครได้โอ้โหคาเดวีได้ Early smite owner, early smite there. Kanavi very happy to be able to grab that one back. That's really big. A lot of time invested there for owner without any real payoff. เฮ้ยไอ้นี่ทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะให้น้อง The enemy jungler is like, hey, I can proxy another wave. proxy เฉ with ย no problem. กลับบ้านเร็วนะครับเล่นบนได้เปรียบนะ369นะครับเล่นอย่างนี้ We got the ARAM championships. We got farming simulator on the top side. This game has it all. Ruler Maokai gank in the bot lane. Ruler has to be careful. Just barely gets around the trap. But owner stepping forward. The cleanse isn't going to be enough. Walking in one more on. They can't wait into the flash. อุ้ยทีเดียวมาดู Seals the deal. Missing trying to fire back. อุ้ยทีเดียวแล้ววายมาต่อย2อุ้ยวายต่อยหมดอ้อกดมาเรียฟรีโอ้โหวายดุจัดโอ้คาราวี2-0 2-1 waits out the barrier from Keria, then flashes in, gets the extra kill. Kanavi pulling this one back for JDG. And that's the goal. คาราวีเกิดจัดนะคุณดูเว้ย Thanks to that timing from Kanavi is really critical for Kanavi trying to save the game plan here for JDG. Because that would have been devastating if Ruler went down, both summoner spells blown by Ruler as well, without any repercussions there, it would have greatly diminished the chances they could actually stack their dragons. On the flip side though, Gumayushi actually was able to pick up so much more CS and maintained his summoners, did not have to flash here as we take another คาราวีเซฟเกมนะไม่งั้นช็อตนี้นี่ไหลนะครับรูเลอร์กดเพลนสวยนะครับคีเลียแฟลชยิงเขียนเล่น ADC เก่งนะเนี่ยดูสเต็ป and he picks up the first one on owner really nicely then waits patiently wards in the brush แล้วรอบาเรียด้วยครับคานาวีเล่นดีจัด เซนหน้ากด2แฟลชทำให้ระยะไกลนะครับตะกี้ It's just kind of a mess on the bottom side. With some good kills traded back and forth there. Zeus 6, but at a man disadvantage, we'll make it back. Dark and Blade just locking down Kanavi briefly as Zeus will just return to the top side already. 369 picking up some thorns. สูสีอย่างกับคู่ชิงเนี่ยนะคู่ชิงจริงๆแล้วครับผมว่าคู่นี้คู่ชิง It's like it feels like the first moment that we've had in this game where there is nothing happening. Where we have a little แม่งเป็นเซมิไฟนอลที่แบบโอ้โหคู่ชิงชัดๆอะเฮ้ยรูเลอร์ทำไรน้องปึ๊บมีโดดดึงอยู่โอ้โอเนอร์มึนๆนะโอเนอร์ดูมึนๆนะครับ They've got no jungler in the area, but Missing just going to do what he can to clear out the saplings and try to protect the control ward. Will get taken away here. And you can tell, they had no idea where Kanavi was because that Ashe Hawk shot went to go over their own to see if Kanavi was counter-jungling at the time. เดินผ่านอย่างนี้ได้เลยเหรอ Down towards that fight, down towards the bottom side. So owner has to get out of there. They were very unsure and definitely respecting this 2-kill Vi now. And after game number 1 where JDG was really ผมก็คิดว่าใครเข้าไปก็ showcase their team fighting, this game looking a whole lot ยากครับ different, right? WBG ที่จะชนะ Staying on even gold here early on in the game. ไอ้ยา It's not like that top side isn't gonna be a menace when it comes to team fights. Kanavi on the way out. Missing ดวลเดือดเลยล่าว่ะเกมนี้ 3-3 แต่ดูฝั่ง JDG เหมือนเข้มกว่านะครับ ถ้าถามผม against a hawk shot, against the Maokai sapling, still able to find those kills on the bottom side. Is a big credit to him because it could be so tricky to remain undetected in the jungle against a composition like this. Level 6 though, taking over for Guma. Yeah. While there are so many stars on JDG,
Kanavi's been สู the สี one ครับ on the การ team เงิน for the longest with his 4-year tenure. ตัวละครดีคู่ครับ Be a key component this time around, especially those junglers looking for their level 6s. Oh. ตัวละครดีคู่แต่ผมคิดว่าฝั่งซ้ายดีกว่าหน่อยๆนะในการจับอะไรพวกนี้นะฮะ Walking up and grabbing the honey fruit will be spotted on the vision, but just there for a little bit of extra laning sustain. As 369 is going to do his best to pick up these creeps. Has the biscuit, so no concerns on the mana front. And I think the Kanavi angle is something that people have to appreciate and respect, because this is a guy that after his time in Griffin, it was kind of a question mark as to where his career was going. กลางฟาร์มเฟกเกอร์โดนกดนิดนึง10 ตัวได้อยู่ในล่าง T1 ได้เปรียบนิดนึงครับได้1เพจแล้วก็รัสเซียนำวัดกันที่ลิฟต์ผมว่านะลิฟต์เฮอร์ Even when JDG wasn't nearly as successful as วัด they อยู่ have อะ been throughout this ใครได้ก็ year, เงินไหลอะ already so much talk amongst a lot of LCK junglers as well about the creativity. A lot of early meta developments were spearheaded by this player, and he is the one with the most gold on JDG right now. คานาวีเลเวล 6 ครับเร่งตัวเองเลเวล 6 แล้วก็เดินเกมทันทีครับโอเนอร์เลเวล 5 อยู่ยังคุมออบเจกต์ไม่ได้ครับแล้วดูเหมือนว่าคานาวีจะเป็นฝ่ายชิงเปิดเกมก่อนเอาลิฟต์ก่อนนะ T1 ปิงละเอามังกรด้วยโอเนอร์เลเวล 6 ครับ anything up on the top side of the map, and they'll be happy actually to trade these objectives. But that does mean JDG will have the extra pushing power and try and snowball here. Big gold injection from this Rift Herald, and already to a เอา very กล้อง rich ลงหน่อย spot. They're gonna have เอา to กล้อง make ลงไม่ได้ something มัน big บังสปอน by ultimate plus โดน shockwave ดุ play มาอันนี้ to make this worthwhile. แต่ถ้าเอา And this is something in the last game Zeus got เอากล้องอยู่ตรงนี้ away with. He was คนก็ไม่ชอบอีก Out เอ้าแล้วเรียบร้อยไหมเนี่ยโอเนอร์โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ใช่โอเนอร์ชื่ออะไรวะซุดเอ้าแล้วซุดอุ้ยไอซุดนี่มันเก่าเกมเว้ยไม่ค่อยหวั่นเว้ย But as I was saying earlier, the fact that ตอนนี้ Zeus is ก็ going ย้าย for this full กล้องไม่ถูกเหมือนกันครับ damage, owner does get spotted. ตรงนี้น่าจะถูกจุดที่สุดนะครับ มันอาจจะมีบังนิดนึง Just the fact that in the 1v1 Zeus is going to have so much less pressure than he did in the last game. It's going to force T1 to meet JDG เอาหน้าบอสออกเลยโอ้ straight up team fights. เอาหน้าบอสออกเลยเหรอ Spike on the whole map right now, though, is Kanavi finishing Divine Sunder with his 2 early kills. คนไม่ชอบพี่บอส And Vi ultimate ready. เฮ้ยแล้วซุดขึ้นมาได้ไงอะ To turn the tides for JDG. Zeus waiting to the last second to โอ้ get รอ us เอ้า back. Does it now. Unstoppable from Cassandre. Still gets pulled อุ้ย back. ไอ้นี่กดดันหนักเกินกระโดดขึ้นมาเลยเหรอ Trying to mess up the timings here from the side of เป็น JDG. ทามมิ่ง Good ที่ news for T1 is that while เค it's ซัน not เต้ไป as ซื้อของ dominant, นะครับ Luma and Carry have been able to grab a couple ซุด plates on ทำดี the นะ bottom side. The power of this pushing bottom lane. It will get harder though as we get later into the game. Missing 38 souls every 20 souls. He's been getting 15 AD, 20 range, 10% crit chance. So despite the fact that he has almost no gold income as a support, Senna will become a threat eventually. Outside of specifically the Ashe though, and even Ashe obviously has a lot of value, but I do think she falls off as we get toward the late game. Oh, Arrow? Nice back cancel there. Thank you for that carry out. The rest of T1 still is a ปกติคานาวินี่ปั๊มบนรัว but you are meeting JDG แต่ว่า in เกม their นี้ biggest comfort zone, which ไป is ไม่ได้ going to be the ถ้าไป team ปุ๊บ fights. ล่างแตก T1 ต้อง is คอยประคอง actually able to ล่าง stack เนี่ย up the early drakes here with Mountain and Hex แต่ได้มา2คิวก็โอเคอยู่คานาวิรวยอยู่ We'll นะ see what ends up being the soul, because if JDG is able to snowball with the use of that Herald, might be tough for T1 to find a similar grasp of control as they did in the last game. And that recall interrupt is actually really big for T1. It's going to allow ล่าง Luma to get เลือกตัวมา at least one turret plate here with กด Carry ดัน helping แล้วก็ to ได้ push. ป้อมจริงๆ Maybe ว่ะ they go for 2. เอาเมาใคร Malphite มา on the way as กัน well. ไม่ให้โดนแก๊ง Available for Ruler. แล้วก็กดดันป้อมเรื่อย Stepping too far forward. Faker in the area as well. The flash. ๆเลดใครวินผมว่าฝั่งซ้ายนะถ้าถามผมตัวจับเยอะแล้วมีโอเลน่ามันตัวโกงฮะใจเกมอะ Into the river to maybe try to leverage the power. เอาละ2-2โอเลน่าได้โป๊กก่อน Power spike's pretty limited. Obviously stronger than the อุ้ย right. เฟเกอร์ผลักเลยว่า Traded for the ultimate of Faker. Overall, very positive trade for T1 coming into the next fight. คีเดียเดินดีนะตะกี้ไม่งั้นคานาบีผมว่าแม่งใส่ละถ้าไม่เดินมาซ้อนตะกี้น่าจะแตกนะครับเมาใครไม่ก็อาเซียเพราะดาเมจน้อย But the mid turret plates kind of making up for the bottom side push there that T1 got. So JDG getting some money happily over there into the hands of Knight. The Orianna Shockwave in their hands this time around. See what they can do with it because เอาละอันติเลย another turret plate.
แล้วชิบหายมีคนเทเลมาสุดอุ้ยลูเนอร์อย่างสวยหลบพับพึบพับพึบพับพึบแล้วแรก1-1เอาเคซันเต้ไม่มาเพราะใช้เทเลพอร์ตไปแล้วแต่ว่าแรก1-1อย่างนี้ถือว่า JDG สวยกว่านะครับแรก1-1แต่ว่าเคซันเต้ได้ป้อมพี่พอร์ตย่อหน้าตัวเองหน่อยไม่มีที่ยืนละเอาจะตัวอันแน่สุดรู้มากว่ะPatience from Zeus there on the return to lane. 369 waiting in the darkness, hoping to get more out of that trade. But we can take a look at how this play starts out. The aggressive use of the ultimate from Owner. Yeah, they use the Maokai ult to lock them up. Zeus with the teleport. เทเลสวยแต่ลูเลอร์เล่นโคตรสวยครับหลบทุกอย่างหลบอันติแอชหลบเอทอก2สกิล3สกิลกระโดดขึ้นช็อตนี้ต้องให้ลูเลอร์นะไม่งั้นแตกนะครับ5-4 without getting too much damage dealt to themselves here on the side of JDG, and that means we're going to get some extra power spikes coming in as well. Knight very happily finishing. แล้วก็มังกรเกิดฮะตัว2สู้ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะชนะแต่ว่าผมคิดว่าเคซันเต้ได้เปรียบมีเทเลพอร์ตอะดันบนเสร็จแล้วเทเลพอร์ตมานะครับ5-4ไฟนี้สุดกลับบ้านมาไฟครับWe'll see if JDG have a response, because do not forget, if Zeus answers towards top, 369 can TP. สุดกลับบ้านมาไฟแต่ว่าด้านบนโดนดันนะชิปหายนะครับ T1 ช็อตนี้เสียเฟิร์สเทอร์เรตฟรีๆเพราะว่าอยากได้มังกร2ไม่คุ้มนะถ้าถามผมControl mid prio, which means they control setup on the Drake, and it looks like JDG are going to respect that. Not looking to contest this one whatsoever. Do not have the vision. Do not have the members in position. It will be a trade of the top lane tier 1 for the second Drake of the game to T1. Infernal Rift coming. แต่ก็ตัดสินใจถูกแล้วเพราะว่าถ้าขึ้นมาบนใช่ปะจะเสียมังกรแล้วก็เคซันเต้ลงมาฆ่าด้วยแล้วทีวันก็จะไม่ได้อะไรทีวันตัดสินใจดีนะถ้าแต่ว่าไม่ค่อยสวยคือมันน่าจะดีกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะแล้วเทเลพอร์ตครับผมเคซันเต้ลงมามีอันติเซน่าแล้วลุมเฟเกอร์ตุยเปล่าเฟเกอร์ยังรอดสรุปดีหรือไม่ดีมันไม่มีทางดีกว่านี้นะคือมันไม่ดีแต่ว่าทีวันทำดีที่สุดนะShould be able to get a lot of damage down towards this turret, and now Herald being started up by T1. This is looking to be their answer, but 369, he is getting more and more gold. He gets stock tower. เคซันเต้ถ่ายป้อมรัวๆเลยว่ะคนดูเอ้ยมาอยู่นะ Getting resources into the back pocket of 369. Staying even in CS, but getting so much gold overall. Finishing his mythic item as well. T1 uncontested again. They took Drake. They've now taken the second Herald. It's been a smooth game so far in terms of objective control.And the big thing here for me is that it's infernal. เกมนี้โดนกดดันหนักกว่าทีวันอ้าวแล้วเฟเกอร์แหลมนะคุณเล่นแหลมนะเฟเกอร์ Faker doesn't have flash or his ultimate available. It means there's a huge นึกว่าจะแหลมนึกว่าจะตีคลิปต่อโด and whoever's gonna be able to get there first, because Gumayushi with the Caitlyn traps here, trying to get to Dragon first and cut off one of those angles, line up the traps, make it so much more difficult for this JDG that's a shorter range to actually close that range and get there engaged. T1 definitely, a lot of the prep work will really benefit them around the Dragon setup, but JDG เอาแล้วเปิดอันติโอ้ยคีเรียอันติไม่โดนกะอันติระวังแถบนะตะกี้นะครับ Not gonna quite find the angle. Carry clearing out as much vision as he can with the Umbral Glaive. Umbral Glaive bursts Umbral Glaive. Vision denial. Very easy for both sides in this game. But T1 just keeping the sieging pressure. ตรงกลางเอาป้อมนะฮะแล้วโลหมดยังไงเนี่ยเฮ้ยแตกทีวันโดนแฟรงค์ชิคเก้นแฟรงค์ชิคเก้นแฟรงค์โอ้ยมีวอร์ดไม่มีวอร์ดไม่มีเรื่องตะกี้เฮ้ยคานาบิอะไรอะจับตุยละ Ace in the hole will connect. Missing, or Kanabi rather, going to need to back soon.
Not really a lot to play for in the mid lane, to be fair. Both teams seemingly just grouping up, ready for the potential of a fight. Zeus in the side lane, clearing out here in T1, trying to push their vision line forward. And you highlighted it, Kobe. Both sides want vision control, but T1 get it so much more easily. โดนยึดป่าครับ T1 ยึดป่า Exactly. That setup does so ออกกลางรัวๆครับ 4-5 คน sapling in it, and then ได้ป้อมคืน every ไป piece of land that's not a brush has a Caitlyn trap on it. Yeah. It becomes โอโรน่าแอบฟาร์มอยู่ด้านบนครับชิว แอบรวยอยู่ครับโอเลน่า is that owner is Maokai historically just hasn't been that good, sitting on like a 42% win rate over the year, and particularly at the start of the year where the Maokai Sejuani trait was basically every single jungle matchup. Owner Sejuani, great, able to play that very consistently, particularly when it's a single top side. But his Maokai hasn't been super impressive, and I think that is going to be a lot of the team. โอ้ยนันติไม่โดนอีกแล้วคีเลียเอาแล้วต่อยมาใครหลบอุ้ยไอ้นี่เอลดีนะโอเนอร์โอเอลดีนะตะกี้เจอหมัดฮุกไปแต่ว่ายังโยกหลบได้อะไอ้นี่นักมวยเก่าTurns to the top side just to clear out and keep pressure in the favor of T1. Yeah, as far as the Maokai does go, I actually do really like the full tank phase rush style Maokai, since they do have an Azir on their team already. Don't need the extra AP damage from a demonic. He might have a hard time here working his way through all these JDG members in the brush though. มังกร แอนดักจับเหรอ catch any T1 member who gets close to this dragon setup. Because JDG know that is a #1 goal for them, trying to keep T1 out of that setup. เงินนำ3,500 มีเทเลพอร์ตต้องดันบนก่อนฝ่ายคุมวอร์ดตอนนี้เป็น JDG นะครับคุมวอร์ดมังกรได้369ดันเวฟดีกว่านะไฟนี้นะครับT1เหมือนจะอยากได้บาลอนมังกรมากๆทำเวฟดีนะJDG are moving into the river. The vision control still not too bad here for JDG. We'll see 369 also on a possible flank angle. อุ้ยไหนโดนโป๊กนิดนึงยังไงก็สู้ว่ะช็อตนี้อันติคีเลียยังอยู่แล้วคีเลียอันติสวยอุ้ยแต่คานาวีแฟดสวยมากโอ้แต่ยากกว่ามุมนี้ได้อยู่เอ้าคานาวีไม่ตายชิบหายรวบโอ้โหรวบตึง369เข้าไปลึกเกินน้องได้มา2คิวครับตึงๆครับ JDG This is huge. The entire front line from T1 has been deleted. JDG, what is the turnaround in that fight? It's Kanavi เก่าเกินถ้าบาลอน in the moment decision to turn around on เทเลพอร์ตเลือดเต็มเอาเลือดเต็มมาขู่ตีป้อมกลางแล้วมังกรนะครับ JDG ลูกเกมดีกว่าคล้ายๆT1เกมตะกี้เลยลูกเกมเฟกเกอร์มั่วนะอันเนี้ยทำไรเฟกบินออกอย่ามั่วมั่วนะมาคนเดียวอ่ะจะมาไก่จิกเด็กตายอะไรแถวนี้สวยนะครับคานาวีโดนเปิดแล้วแต่ว่ามันดาเมจปิดไม่พอว่ะใครมันลืมทำดาเมจวะเฟกเกอร์เดินไกลไปนิดนึงโดนเซน่าอันติ5ตัวนะครับแล้วก็โดนบอลของโอเลน่าโซนไว้เข้ายากถ้ารวบตะกี้โดน3ตัวเสียบาลอนนั้นแต่ก็โอเคไม่โลภ JDG เล่นไม่โลภเล่นทีละตัวเอาชัวร์ 369 joined the fight. At that point, I think it was already mostly over. But just the threat of that Orianna ultimate should be enough to dissuade T1. They try to bite off way more, knowing how important this dragon is, and end up paying. นึกว่าคู่ชิงจริงไม่มีมึนแบบคู่เมื่อวานอะเมื่อวานมึนๆนะวันนี้ไม่มึนเลยนะชิงไหวชิงพริบแลกหมัดกันหมัดต่อหมัดรัวๆปัญหาคือเคซันเต้แล้วนะครับตอนนี้บิวของโคตรเยอะเลยตอนนี้แบบรวยอะ
And JDG's comp also is so ดูจะ strong จัด that นะ they ฮะ can absorb an initial blow and then re-engage. ดูเลอร์แบกไว้เกมนี้น่าจะไนท์แบก It makes เล่น it กลาง really hard for T1 if they don't take down a target immediately. Yeah, T1 definitely want to play it slower than they just played the last one. Without rushing in so much, but because they did, and the extra gold that they got over to JDG now, off of that mid turret play and the dragon. T1 เล่นเกมอย่างนี้ไม่เก่งนะถ้าถามผมอะเกมตามอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาจะเล่นแบบเกาะกลุ่มไม่กล้าฟาร์มเขาจะเล่นเกาะกลุ่มแล้วหาจับอย่างเดียวบอสแปลงฟันหรือยังกลิ่นมาถึงนี่T1 เล่นเกมนี้ไม่เก่งเหรอครับไม่ใช่หมายถึงว่าเล่นเกมตามไม่ค่อยแบบสู้ JDG ไม่ไหวอะแต่ T1 เกมนำแม่งโหดจริงอย่าให้แม่งนำอะไหลอะไหลแบบไม่ได้คืนอะโอเรียน่าเล่นคล้ายพี่บอสเฮ้ยอันนี้ดูเป็นนั้นน่ะพี่ก็เล่นอย่างนี้แหละแต่พี่ต่างนิดนึงพี่รวบ5ตลอดไม่ค่อยรวบ1ไม่รวบ5คือไม่รวบอะเอาง่ายๆยอมรวบลมดีกว่าถ้าไม่รวบ5มันเสียศักดิ์ศรีว่ะไม่โอเลน่าแล้วเปิดอย่างสวยครับช็อตนี้เอ้าแต่ว่าโดนรวบไปคีเลียเสียโอ้ยเสียทุกอย่างแล้วโดนเปิดเรียบร้อยเซนหน้าวายโอเลน่ามาแล้วทามมิ่งของ369ครับเดินเข้าไปถึกๆแล้วลากไปกินในน้ำหรือเปล่านายไม่ตายว่ะไอ้นี่มันถึกไว้นายแล้วมีเทเลพอร์ตอย่าบอกบาลอนนะบาลอนเหรอคีเลียเลือดน้อยบาลอนว่ะคนดูแล้วสมัยคือคาริสตาสมัยเอทอกลงมายังไงก็ต้องเอาโดนบอลโซนไว้ครับเอทอกคาริต้าสมัยเป็นไหมเนี่ยเคยเล่นป่าเปล่าเคยเล่นป่าเป็นไอ้นี่ดูเลอร์สิดูลอยแล้วโดนไก่แทงเอ้าแล้วคีเลียหายไปเลยแล้วเฟกเกอร์เข้าไปทำไมเฟกเกอร์มึนเฟกเกอร์อยากกินไก่เหรอนี่มีหนังไก่ด้วยช่วงนี้แล้วกูมาครับซูมถึงบ้านแล้วซูมถึงบ้านเจ็บอยู่นะมามั่วนะมามั่วนะโอ้มันสวยเกินนะเดคานาวีอ่ะมันรู้ว่าเปิดไปแล้วไม่ตายครับเปิดไปแล้วมีเซน่าไอบอสไอซัดเอาเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวเกมเลยช็อตนี้คือT1อยากจะฆ่าเพื่อยับยั้งบาลอนไว้อะแต่มันไม่ได้ว่ะคุณโอเลน่ามันโซนยับเลยตัวละครโอเลน่าวินเลท 100% มั้ยเนี่ยเฟเกอร์บอกทำอะไรกันวะพวกมึงไม่เฟเกอร์ปกติเป็นคนดีแบบกาบีอย่างเดียวพูดอยู่คำเดียวเวลาเกมตามนะกาบีแล้วบีบเกมหนักครับTurret pushes here to Baron, trying to get something back with those objective bounties popping off. And if you're T1 at this stage, you're just going to do everything you can to hold on. 1 minute left on the Baron. You already took game 1 in style, just trying to hold on to some hope in this game 2 as JDG again. This is their comfort zone. Pressing this lead forward, taking these fights as confident re-engages. บาลอนพาวเวอร์เพย์ครับไม่เหมือนคู่เมื่อวานเลยได้บาลอนมานั่งฟาร์มโอ้โหวันนี้เกมใครเกมมันวะ
Particularly because it's lethality center, right? So he's going to fire 2 Qs. He's going to be completely fine, and the damage hasn't actually been that meaningful. And from this point on, เกมใครเกมมันวะวันนี้5 เกมแล้วเนี่ย as we've seen already, freak a gold lead. Additionally, should be able to set up with the map control that they have now to get themselves to that infernal soul point, and there will be no one on T1 that can stand up to the amount of damage that's going to be output by this 5 เกมไม่ได้คนดู in the team fights, particularly once Knight finishes his death cap. That's lights out. That's what I was looking at. Double needlessly. กาบีคืออะไรแบบไม่รู้เหมือนกันอ่ะเพื่อนผมคนเกาหลีก็ชอบพูดนะกาบีอ่ะแบบว่าไม่เป็นไรหรอไม่ใช่หรือว่าโชคร้ายอะไรแบบนี้หรอไม่รู้อะคือมันเป็นเหมือนคำแบบปลอบใจอะถึงหน้าผมจะเกาหลีแต่ผมไม่รู้ภาษาเกาหลีนะเราบีบเกมหนักจัดอะ JDG ครับ 99 souls on missing, about to have 100 extra range here. Just going to continue to rain down auto attacks, rain down Qs, picking up so many souls as the tower drops there. Faker, though, taking the Scuttle Crab as well, just trying to guarantee a little bit of vision control over the area. 2.5 minutes on the Baron, 3 กระบี่คืออะไร minutes พัทยา for either side, but arenas for both คนละอัน teams ค to รับ pick fights. แปลว่านิดเดียวเกือบได้เกือบละ Carrier hitting an arrow, but if you look at the targets, really hard to consistently hit many of the members. 369 doesn't care. กระบี่หรือเปล่าเขาอยากไปเที่ยวโอ้โหใครเล่นอยู่เล่นอยู่แพ้ไฟบอกเฮ้ยอยากไปเที่ยวไทยอย่างนี้ไม่น่าใช่นะ And how far he's behind, he's not going to be able to take the brunt of that damage. So really, T1 just hoping that 369 overextend into a play, and ใครบอกหน้าพี่เกาหลีพี่บอกตัวเองนะน้อง or Gumayushi can take over a team โอเคไหม Meanwhile, with all this money that JDG and Kanavi especially have เงิน gotten, หาครับ Guardian Angel completed for the Vi, so he as a jungler can go straight headlong into the rest of the team, deliver that shockwave to the back line, and still be able to get up afterwards. Same can be said for K'Sante with the Gargoyle. K'Sante โคตรถึก 369 has been a very richแทง3 ชิ้นบูทกัน CC ใครเอาลงวะน่ะโอ้แม่งถึงชิบหายอะเคซันเต้อะโอ้แต่ไม่ออกกันเวทเท่าไหร่เอามาชนกับเคทลินล้วนๆ1-1 ชัวร์นะครับhas to count against the nerves of T1, knowing that the next one needs to be flawless if you want to mount a comeback. And that's I'd argue that they've already run out of lives, right? Like the health bars are blinking, and particularly with the amount of เกมนี้ผมว่าโอเลน่าเล่นโคตรดีเล่นดีมากโอเลน่าตาที่เฟกเกอร์เล่นโอเลน่าก็คล้ายทรงเนี้ยโอเลน่าฟรีวินป่ะวะเนี่ยAs Knight does now finish his death cap, but I imagine that Baron and Soul Point next on the table for JDG. Yeah, I mean, Kanavi, the Vi has a 3-level lead over the Maokai owner here. มังกร3ครับที่วันสู้ไม่ได้นะครับตัวละครไม่ไหวเคซันเต้ยืนแทงเป็นวันน่ะ Only 10 seconds away on the Baron. JDG have teleport ready for both their solo laners, so they can pressure the side lane while also then drawing over to the objective. Our side Trinket keeping information on the Baron. คีเลียแอบเล็งเปิดโอเลน่าแล้วโดนป่ะน่ะโอ้โหไม่โดนเลยค่าขนมปังชีสครับขอบคุณที่คอยวิเคราะห์ครับผมโอเลน่าหลบได้นะครับไม่มีเคลนแอชเล็งถูกตัวนะถ้าโดนโอเลน่าชนะเกมนะครับแต่ไม่โดนนี่หยาบเลยอะคีเลียอันติโดนนี่เนี่ยเกมเนี้ยเอาแล้วเรียบร้อยโอ้โหแล้วเปิดอย่างไวโอ้โหหายไปเลยเฟกเกอร์หรือเฟกไก่แล้วมี GA ครับเกิดมาใหม่2ชีวิตโอเลน่าโซนแต่โดนแทรปว่ะแล้วรวบโอ้รวบตึงไปแต่แฟดหลบยังไงแฟดล็อกโอเลน่าตายแต่ว่าโอ้โหเคซันเต้โอ้โหมึงใครเนี่ยเคซันเต้มึงใครเนี่ยโอ้คุณสันติเอาไม่ลงว่ะทั้งถึกทั้งแรงจีเลยป่ะ20 วิโอ้คุณสันติโหชิบหาย
1 about owners really pathing about the team play, but game 2 has been about Kanavi and the dominance of JDG in fights. But that said, as good as the fight was, as favorable as the fight was, JDG do not think that they have time to close the game out and will set their sights on the objective instead. A little ahead of myself. Yeah. ได้ flash We've seen them end a lot of games really ยินดีกับคนดูสด 8K เฮ้ยใช่เหรอ 8,000 เลยเหรอ Pull back and grab Baron Buff instead. ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องกดไลค์นะ Such a massive แค่นั้นแหละ lead after that. ไม่ต้องกดไลค์ T1 to wipe here with the Baron buff. Baron empowered recalls will allow them to reset too. And you see T1 trying to make a rush towards this dragon. I wonder what Kanavi เฮ้ย T1 มันจะมาไอ้นี่ว่ะ up as well. มันจะมามังกรแต่โดน TP ด้านโอ้โหไม่ปล่อยให้เกมช้าแม้แต่วินาทีเดียวมีเทเลใช้2เทเลเลย ใช้บาลอนแบบดุจัดโอ้แล้วกระโดดบังให้ว่าโอ้นึกว่าเพลงหนังทอมครูซปะเนี่ยโอ้กระโดดบังให้โอเลน่าโคตรเฟี้ยวอะ And this Cassante is what we expect to see coming into this series. Firing back certainly in game 2, got more support, got more time alone to farm up, and you can see why he's considered the best team fighting top laner in the world. Has been such a menace on the back line in these exchanges. Kanavi, no GA available, but still damn tanky. แค่ได้ยิงทีเดียว Be careful though. As much ไอ้ damage มิซิ่ง he เกือบ does, หาย he's still incredibly squishy. Kanavi threatening JDG. ไม่ต้องบอกไม่กดอยู่แล้ว these waves forward, maybe get another inhibitor on the top side. The wave's not quite synced. Bot wave. เคซันเต้กระโดดบังให้ทุกคนอ่ะไอ้นี่เลือกตัวมาคุ้มเลยอ่ะกระโดดบังอติแอดกระโดดบังกระสุนเคสลินเฮ้ยมั่วนะคานาวิแต่ได้อยู่เฮ้ยนี่มันสักยันต์ปะเนี่ยนี่ของดีนะเคซันเต้ถึกเกินแผ่นหลังลูกผู้ชายอ่ะยันมหาอุดอ่ะดูดิให้ยิงอ่ะมาดิโอ้โหเฮ้ยกดปูด้วยไอ้นี่เฮ้ยใจเย็นน้องเดี๋ยวมันของขึ้นนะ But it is going to be the secure of all the neutral objectives. The 2 inhibitors down. JDG methodical here. บีบเร็วจัดอ่ะใช้บาลอนแบบคุ้มที่สุดเท่าที่ดูเวอร์มาได้ปุ๊บเทเลขึ้นบนเลยเอาเวฟไปตีเลยอ่ะแล้วก็โถมล่างต่อครับใช้บาลอนคุ้มจัดนะฮะคานาวีโดนบีบครับโอเลน่าหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงเรียบร้อยครับรวบทีเดียวตายแน่นอน Again, ball breaker charge every time Kanavi goes for the angle. T1 forced to back up just a little bit more. But it's just slow, it's methodical, it's controlled. JDG, Knight pushing in the bottom side. Double cannon minions, one will be cleared away. 23 seconds left on the Baron. Can they break open this bot lane tower? โอเคแล้วโดนบีบครับ3อินฮิต Traps are there. ยากเลย Solo zoning off as meanwhile โดน Kanavi บีบ walks โอ้ in โห with 3เลนด้วย minions just to threaten the Nexus. ขี้เลียเหมือนมาโยนเกมไม่ได้โยนเกมหรอกมันอันติไม่โดนก็แบบนี้แหละแอชโอ้เกมกดดันนะครับคือถ้าโดนตัวสำคัญก็ชนะอยู่มันไม่ใช่ตัวโยนนะมันคือตัวดีมากโอเลน่าไม่เอาเคสมาอยู่แล้วถ้าโดนก็ตายเลย T1 ready for one potential final fight. Zaya's poking off to the side still. โอเคสเต้มันไม่ไหวว่ะถึกไปว่ะเราคลายกดอันตีครับแผ่นหลังลูกผู้ชายบังให้ทุกอย่างมาดิเลือกมาตัวเดียวคุ้มเลยแต่อันติไม่โดนเลยนะเกมนี้ครับ And this is about as secure as you can go, right? You want to ensure that you don't somehow give an opportunity to T1 to get a miraculous team fight, like a multi-man shuffle into Zeus, knocking people up, trying to blow up your backline. Because as you say, as long as you don't do that, Blue side ชนะอีกแล้ว
วิลเลจบูไซส์100%นะตอนนี้ไซนี้ฝั่งซ้ายอ่ะและที่สำคัญคือผมทายถูกนะอย่าหาว่าผมมั่วนะไม่มั่วนะครับมันเล่นยากจริงอ่ะได้โอเลน่าไปด้วยประเด็นนะสำคัญนะโอเลน่าแม่งตัวโกงอ่ะto wear them down. T1 are going to get very desperate here. They have no territory to work with. With double super minions coming down every single lane, there's a multiplicative effect. They buff each other up. You just have to wait in there and not give an engage. คานาวีถอนมาก่อนน้อง Have to be a little bit careful about that one. The good news is, but Zeus is behind. They're going for it. T1. อ้าวแล้วเทเลพอร์ตด้านหลังสวยจัดครับแต่รูเลอร์กระโดดออกชิวๆกดสัญญาหลบสุดโพซิชั่นพังทลายครับเรียบร้อยทีวันดาเมจไม่พอค่าเคซันเต้แน่นอนกระโดดเข้าไปด้านหลังคนเดียวครับเคซันเต้เอาไม่อยู่ฮะโอ้มันตัวอะไรกันวะเนี่ยเอาวะวันวะIt's a textbook game from JDG. And to me, it's the top side that made the difference. โอ้พับสนามเล่นคนละเกมเลยวะ But Kanavi in particular, the hero of the early game, him and Knight securing these mid-game team fights. And once JDG ให้เกิดมันน่าเกลียดนะมาดูกระโดดบังได้ทุกอย่างแล้วก็มีดาเมจแรงๆถึกๆไม่ไหวนะฮะตัวโกงอยู่เนี่ยถ้ามันเกิดอะดาร์ฟโคตรสำคัญเลยวะโอเลน่าพิกเกมนี้ผมว่าโอเลน่าแม่งแบกแบบเวอร์เลยอะไฟอะไรแต่ละไฟนะเล่นยากจะเข้ามาตีโดนบอลดักลุงว่าทีวันเจอเจนจีไม่อยู่ครับฝั่งซ้ายโกงเหรอตอนนี้วิลเลจ100%นะครับฝั่งซ้ายคนที่แพ้มักจะได้เลือกนะแล้วเกมนี้ทีวันก็เลือกฝั่งซ้ายแน่นอนเนิร์ฟบูไซด์คือประเด็นมันมีตัวโกงอยู่ฝั่งซ้ายอะโอลีนี่น่าเป็นพิกสำคัญที่สุดแชทต้องโทษบอสนะครับอวยทีวันจนแพ้เกี่ยวอะไรวะเนี่ยเกม2ผมบอก JDG ทำไมเป็นทีวันที่ได้เลือกบูไซด์ก่อนเกมแรกคือปกติมันจะมีหลายกฎครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใช้กฎอะไรนะแต่ตอนที่ผมไปเวิลด์อ่ะเขาโยนเหรียญปกติเขาโยนเหรียญหัวก้อยแล้วให้เลือกครับว่าใครได้ก่อนได้เลือกก่อนตอนผมไปแข่งใช่ป่ะผมก็ไปดูโยนเหรียญอะคือโยนเหรียญไปสูงๆใช่ป่ะแต่ตาผมอะไม่กระพริบเลยนะผมดูเหรียญอะแล้วรู้เลยว่าตอนตกอะออกฝั่งไหนผมได้เลือกซ้ายตลอดผมดูเหรียญตาผมมันทันไงมันไวมันจับมันสโลว์ได้อะบอสไม่ได้โยนเหรียญ
แล้วชนะปะก็ผลงานก็เห็นปิดเพลงไม่สนเพลงครับ Red Bull gives you wings. Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better plan. We switched to my plan from Verizon. That is a good plan. Glenn. Get my plan starting at just $25 when you bring your own phones. Plus, save when you add perks like the Disney bundle. It's your Verizon. พอดูคู่สูสีกันไม่เหมือนเมื่อวานพอดูจากดราฟแล้วบอสโหดแน่นอนบอสโหดต่างกันยังไงสีฟ้าสีแดงอย่างแรกเลยคือต่างที่สีนะครับอย่างที่สองคือมุมมังกรบาลอนมันจะมีคือกับไม่มีคือมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ได้เปรียบฝั่งหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือตรงดับก็จะมีผลนะฮะอย่างคู่นี้ก็คือโอเลน่าใครได้โอเลน่าเท่ากับชนะไม่ต้องปิดเพลงแล้วครับใช่ฮะไม่ต้องปิดเพลงแล้วเว้ยเพลงมันนะแล้วทำไมเขาไม่แบนโอลิเพราะว่ามันจริงๆแล้วตอนแข่งอ่ะถ้าสมมติว่าเกมไหลอ่ะโอลิแก้เกมยากครับมันไม่ใช่ว่าเป็นตัวโหดขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกมทรงโอลิคือตัวโคตรโหดมันมีแบบอาเซียก็ถือว่าสูสีนะฟาร์มแข่งกันแล้วก็ไปวัดทีมไฟก็สูสีอยู่แต่โอลิเล่นง่ายกว่าผมว่าอาเซียมันใช้แบบใช้เพื่อนเยอะไปหน่อยโอลิเล่นโซโล่ได้เลยวางบอลดัก ADC ยิงไม่ได้แต่ผมยังไม่ได้ดูเทรลเลอร์เลยว่ะคนดูเทรลเลอร์ทันปะเนี่ยทันแหละมั้งไม่ทันเดี๋ยวดูเกมหน้าแล้วกันยังไม่ได้ดูเทรลเลอร์เลยทันไปดูทันหรอไม่ทันดราฟแล้วไม่ทันเกมหน้าแล้วกันไม่เป็นไรตั้งใจดูดราฟผมจะบอกให้ว่าวันนี้คนรอฟังดราฟเยอะนะคนรอฟังดราฟเยอะนะวันนี้นะครับอยากทราบครับเวลาจบเกมผู้เล่นจะเข้าห้องพักปกติแล้วโค้ชจะคุยเรื่องเกมถัดไปหรือดูจังหวะผิดพลาดปกติถ้าเป็นระดับนี้ไม่น่าดูผิดพลาดแล้วครับคือมันไม่รู้จะดูแล้วไปทำไมดูว่าแก้ยังไงดีกว่าดูว่าจุดไหนจังเกิลเล่นพลาดยังไงเริ่มยังไงอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่นะจังเกิลเริ่มผิดฝั่งหรือเปล่าแก๊งถูกเลนหรือเปล่าอะไรเงี้ยทีมไฟท์เป็นยังไงมักจะคุยอะไรแบบนี้บ้างไหมไฟนอลพี่บอลได้สตรีมหรือเปล่าได้สตรีมครับ Chronicler brought it up before game 1, right? You do not give this to Ruler even when it's been out of meta. She is not a champion that you put in his hands.
And I loved this Kalista Senna lane coming out of JDG. I thought they played it really well. Yeah, I think they're absolutely incredible. And again, like, there's only been a handful of แม่นๆนะบอสไม่แม่นหรอ2เกมแล้วนะ It looked a little bit slow on the get-go because at the start it was like, okay, we're not really getting the opportunity to push end lane because we're up against the double AD carries. แต่บูไซอะมาถึงบวกไปเลย 20% ชนะบูไซแม่งโกง We can pull up the draft because we were talking, when the draft was happening in this game, that this is really JDG kind of trying to fight fire with fire and play T1 style that they have been so well known for. And we were all feeling, all right, if JDG บูไซชนะเท่าไหร่นะ7 เกมติดตอนนี้ Because if you go right at T1, if you lose on blue side after having picked red side and lost there, then it's like, well, where do you go from here? But they were able to perform to such a high degree. And we are just seeing the continuation of more and more bot lane picks. There's just more places that people can go. And I want to continue to see that innovation throughout the series. And two big things happened after this draft, right? So obviously they set up for 369 to pick the Cassante in this matchup. But then they also had the Kalista Senna lane going into this Kate Ash สรุปคาลิสตาคู่เซนน่าแม่งสู้ได้นะมีฮิวมียับคืนเซอร์ไพรส์พิกอยู่นะผมมันก็ไม่เคยรู้เหมือนกันไม่ค่อยเห็นเลยครับเซนน่าคู่คาลิสตาปกติเซนน่าเป็นแบบคู่ตัวอื่นมากกว่า Yeah, in the mid lane, Ori was doing well. Cassante was doing incredibly well, and Azale, you very early on in the game said, "Well, how are you going to play out this team fight now as T1? Why was that?" Exactly. So we can. I have a little telestrator. We can talk about it in the midst of that. But basically, I felt that the Vi and the Ori can put a ton of pressure onto the. T1 เอาหน่อยนะเกมนี้ค่าเข้าเย็น It's just going to make it a nightmare for the double AD carry bot lane. 369's job is going to be to pressure these guys out. He's stacking armor. ผมก็ว่าทำไมวันนี้ช่องคนเยอะแปลก Whenever we are ready for this telestrator, we'll jump on into that. But this is ค่าเข้าเย็นเลยเหรอ how quickly โอ้ JDG are able to คือถ้า T1 แพ้ก็ these plays. We can see to อดข้าวอย่างเงี้ยเหรอ T1 is going to be looking for a pick. Zeus is moving up, Zeus, excuse me, and so T1 are going to be looking for a pick here because 369 is bot lane. He's actually showing there. So I'm going to roll forward, and as we do, we can see T1 are going to step up and are going to be looking for this engage. And as Carry is trying to move into position here to look for an Ash arrow, we're going to see that Knight is just hiding out in this brush on the side. And as he steps forward, the Ash arrow lands, but Knight has been lying in wait on the side here and is able to catch a shockwave. วิกเตอร์สูงเลยนะทำไมวิกเตอร์แพ้นะครับ Zeus is moving in, but as soon ระยะ as this engage kind of flubs, มันโดนนะก่อนที่จะเข้ามา1อ่ะโดน 1-2 อันติก็เสียแฟตเล่นยาก You can see that Ruler has already used his ulti to actually pull missing out to safety. ที่บอลแว่นหายไปไหนครับไม่ได้ใส่แว่นแล้วครับ Ulti that's coming in from the Maokai, and then they're going to look for the re-engage. And now it's onto Kanavi, immediate targeting onto Gumiyushi. Everyone piles in on top of him. They're going to be able to eliminate him immediately, and then watch the target selection from 369. He knows from here, if you're going to be able to kill off Owner, you take Baron. You can get so much more than this. So the Ghost is popped. He's running straight back. Gets the angle onto Owner here as he's slowed up by Kanavi, all out, pulls him over the wall. They're able to pick him off. Knight is able to flash out and survive. ถึงจะไม่ชอบรูเลอร์แต่เมื่อกี้คือเล่นดีเล่นดีจริง T1 is the one looking for the fight. It's JDG that are so clinical about how they punish. หลบ A ท็อปยับหลบอันติแอชโคตรโหดมาแล้วมาแล้วThat does allow me to also bring up another talking point, which is missing on the Senna. Only the second time that he's played it in his career. The first one was all the way back in 2020, but we were very impressed. I was massively impressed with how Missing played this. He was so good at getting the health in the lane to make sure this is going to be all good. Yeah, I mean, towards the end of the game, he was like 5-1 and 11. This guy was an absolute beast, and I think it was the control that they had in the bot lane. Engages that were trying to happen. It would be a slow and a W that's coming in to prevent a lot of the follow-up. Then when we got towards team fights, he was so good at trying to keep Kanavi alive as he's diving into the Blue side วินสตรีก7 เกมแต่ผมว่าไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ผมว่าเกมนี้มันเกี่ยวที่โอเลน่านะอาจจะต้องแบนเล่นดีเล่นโหดคู่เลยครับอุ้ยมิสซิ่งได้ MVP ว่ะ Exactly, and I think they played it out really well because when you're playing against these Caitlyn lanes, ยิ้มมาเลยเฟเกอร์ you just have to neutralize it. You just have to slow it down. ตัวแปลกๆเปล่า Caitlyn makes one มา mistake แล้ว one time, it can all fall apart. แบนนิโก้ราคันเหมือนเดิมครับไม่ให้เล่นไฟหนัก
getting banned out. ทีวันนี่ชัดเจนมากไม่อยากเจอไฟหนักของ JDG โอ้ยแล้วแบนโอเลน่าวะ I mean, we talked about how Rakan has been super high prio. We were wondering because he was allowed แล้วอี to เฟิร์สอะไรอะ all those games, what he was going ตัวอะไรโหด to อะ come up with, and I thought his Senna game was great. ซาย่าก็ไม่ใช่ละเอ้ยแต่ซาย่าได้อยู่นะเก่งสุดนะตอนนี้ไม่เจอโอเลน่าไม่เจอลัมเบิลซาย่าดุนะ and still showing that also JDG have more to show, which is why T1 elected onto blue side. We'll have to see what that first pick is going to be. Something that we've been talking about a lot is the priority on the Vi versus that of the Wukong, and I think especially when you are playing into these double marksman bot lanes, if you can go towards something like the Wukong, such a strong team fighter, you really can punish. ไม่ซาย่าแต่คาริสต้าว่ะ You basically กู have มัน to จะ take ชี้ it as a denial to ruler, so you're throwing down the gauntlet here, and I'm going Ash to see if it Ash is สวน going to นะ be a range pairing for T1 alongside this, and are JDG going to be matching fire with fire? Is it just going to be Ash? ไม่ซาย่ากันแล้วหรอ Is it going to be Ash Varus? ตัวกลางแล้วเหรอ Feels ซาย่า like then that demands Keria plays a range support to be able to keep that โอ้ dominance. วารัสว่ะ I do want to throw out. I don't know if they'll do it, but Keria has played Kalista วารัสแอชเหรอ before. So this is another thing that you do have to keep in mind when you're looking at this T1 draft. It's the Varus that comes out. Also something we've seen from the other side. A case of everything you can do, I can do it better, question mark? Well, I think that's the case. I mean, you heard Emily talk about JDG earlier. บอกกูก็ก๊อปมาเหมือนกันทีวันน่ะ on this Ash มาดิ thread summer, and I think this is where, sorry, thread spring. คิดว่าเล่นเป็นคนเดียวเหรอวะ JDG บอก Back to that style, look to punish the 2v2. I think the only thing is we'll probably see Keria go towards something like the Caitlyn. We saw this as an answer yesterday. We can go the Caitlyn and Pick the สวยนะ Kalista and do very well against this exact draft that we're seeing at the moment. ลีซินอ I do want to call out Varus as well as something that we've seen Ruler excel on. จริง He's ปะ very, very comfortable with this pick. So I like the Ash Varus lane coming out โอ้ of ยัง JDG ดีแบบ here. I just really want to see hard engage drafted. If you're not going to play from your support, I want AoE hard engage from the teams to punish these double range bot lanes. I do think Rel fits the bill. I think Wukong fits the bill. I think Orianna obviously is banned out, but there's other things that can pair alongside that can ก๊อป really นะ put pressure. โอ้แล้วเลือกอาเซียมาว่ะ 2v2, but when it comes time to 5v5, อาเซีย Rel to see Ash Varus engage. These are two ADs without dash. You have that start. แอดมารัด You have เจอ that อาเซีย all ก็ over แอด there, ยากปะ and it's something that can put pressure on them. หรือว่าอาเซียเล่นยากวะไม่รู้อะ From blue side, แต่ที่ผมนึกภาพคือเวลาที่อาเซียแม่งเข้ามาจากมุมแอบ to keep them relevant in the lane. โดนแทงทีสองทีเล่นยากละวารัส There's also an opportunity here to go for a strong mid jungle, right? You can take โอ้ the Wukong here, but if you ฝั่งซ้ายดู away the Silas, I ดู think แน่น you go นะ for แต่ Silas เลนล่างเหมือนจะแตก That is a phenomenal Silas player, and you set up for what could be a case ซ้าย of ทีมไฟท์โหดมาก steal away some of these big ultimates, try and use that as the setup, and โคตรโหด that's where you could try and play through both แต่ว่าเหมือนเลนล่างจะแตกเลย And I think now JDG have to target the supports. You have to target what you think is going to come out from Keria. They're actually thinking a very aggressive option. I was thinking when คิดไงครับกับการที่ทีวันโดนคอมตัวเอง a range support. You know, that น่าจะมีวิธีแก้หรือเปล่า something like the Renata even. You know, รู้ especially ว่า when you're playing แก้ against ยังไง Wukong อะไร and แบบนี้ hard engage, I think Renata can be very, very valuable. It is a great pairing alongside, you know, what we've already seen. So I'm expecting Renata to get banned as the last ban here from JDG, or I would be kind of shocked. Yeah, and it's interesting that this is the game that JDG are pulling out the Wukong for Kanavi, right? Because แล้วรู้ได้ไงเล่นไปอะ the Vi in the first คุณส่งสายสืบเป็นในสกิมหรือเปล่าเนี่ย JDG ใครเขาแบนไปกันวะ Three of us were talking behind the scenes. So I also like, and it is his signature นี่ pick, มี right? It's a pick again. มีสายสืบ You've ป่าว been วะ watching the JDG LPL domestically. You do not คีเลีย give Kanavi this เล่นเหรอ Wukong pick, so it's nice to see him back on that. And then Bard banned out for Keria. Another thing It's that got to they be don't Renata want to then, play though, against. no? Like, because เชียร์บอก if you're showing ไอ้เชี่ย Wukong, แม่งรู้ได้ไง what วะ you are showing is hard engage, right? So you have to have some sort of a dive buddy alongside it. Wukong พี่สาย doesn't สืบ really นะ work a solo dive. So I just feel like it's such a strong Renata angle 4T1, and I'm a little bit worried that JDG มีหนอนบ่อนไส้เหรอ Yeah, the Bard is strong because it's low mobility ADs, but it's a weaker laner than the Renata, and I think Renata is going to set up Gumayushi for success in the 5v5s. Especially when, as we were talking about, they already banned the Akali. I think they're probably looking at a Silas, and if you then go even more heavy into that time, that could be the angle. So ไอ้ this ย่า is the pivot going, hey, look, we're going to take the Talia. ทาริยาแอชวารัสว่ะ อันติใครก็ได้แล้วยก แต่ดูเกลือจังวะคนดูฝั่งขวา มันดูเกลือจังวะ Even if Renata's good in 5v5, we can pound it in lane so they can't go it, right? And so now that's the evaluation that T1 has to make, and they're going to buy themselves a little bit more time to actually choose. It could also just be Rel support, and we could be kind of getting baited. But we're going to have to find out what that final pick is, and does T1 think that something like Renata can survive the lane and punish it? To me, it's just going to be the Renata, This feels so obvious because it's such a strong ไหวเหรอเรนาต้า with the Kalista. Again, I think you need a dive
5 buddy with the Wukong. So I think JDG have kind of telegraphed what they're doing in the draft a little bit too hard. And I almost don't care what JDG picked. ทำไมขวามันดูเกลือจังวะทีมไฟ Yeah, I mean, I also think another thing that we haven't mentioned yet, but obviously this is Zeus's อย่าบอกนะบูไซอีกแล้วอะ blind pick, right? He's like Aatrox. That's fine. I'll take มันดูเกลือเพราะว่าทาริยาผมว่า I มันดูแปลก saw Dagda wince as soon as the Renekton hover It's not what you came want in. from your red side draft. I mean, this is exactly like 369 has played this matchup already and lost hard to Keen. It just he couldn't get control over the matchup, and they end up falling super far behind. And then, as well, Renekton falls off so much harder than Aatrox does. If you can't make this pick work, it just falls off a cliff after like 15 minutes in comparison to And to me, Aatrox. red side, the whole advantage is counter pick. Yeah. If you told someone that it was Renekton versus Aatrox top, you wouldn't know which one picked blind. True. Okay, so we have Azael who's heavily favoring T1. He doesn't even care about the top lane. I don't care. Emily, do you agree? Well, I like a lot of the answers that T1 มัน has. ดูแบบ I'm also really curious to see what ไฟยังไงก็ยากอะ Okay, let's see. I think a huge คือมันต้องเล่นแบบลักไก่อย่างเดียวอะเดินเกม separate out these team fights. เดินเกมลักไก่จับทาริยายกทาริยาดันกลางเดินขึ้นบน Let's see if blue side เดินลง continues to ล่าง reign supreme or ต้องเล่นอย่างนั้นอย่างเดียว break that trend. หรือว่าเปิดไฟก่อนที่แบบจะมาเซตมังกรเซตลิฟอะไรพวกนี้เล่นยากอยู่นะครับ Thank ส you ไต very ล์นั้น much, อะ Shox. Getting into game now, looking at these drafts, of course. XKT โง่ง่ายๆเลย ไฟเจอกัน Draft overall, maybe stronger. เจอหน้าชนหน้า Let's see what JDG can do in this matchup. แล้วเคศูนย์วินด้วยจริงเคศูนย์วิน เกมนี้ผมว่าทีวันนะขอโพโอเคเดี๋ยวโพกันโพก็ทีวันแน่เลยแฟนทีวันเยอะครับช่องนี้ Definitely does What seem do you like they want? got a good setup. But the Talia here, we'll see how much work Knight can do. That rock field can be super annoying with so many champions having dashes here. See if JDG can try and snowball. มันดับเล่นยากนิดหนึ่งนะขวาต้องเดินเล่นกินเกียนเล่นบวกอะไร SKT อ๋อ T1 จำชื่อไงโอเคครับ T1 ยึดป่าไม่ใช่ JDG ยึดป่าครับวอร์ดตัวละครเก่งกว่าเลยว่าหนึ่ง T1 แบบไม่อวยไม่ได้อวยตามดับจริง First two games T1 super lopsided for the level ones. Really, really big Invade late นะครับ even though they ended up losing game number 2. แต่เหมือนจะสู้ว่ะ JDG take matters into their own hands. โอ้ยืน3ตัว And of course, it's really tough to fight level 1, especially against Halo Blades Varus. สู้ว่ะ 4-4 แพ้นะ T1 เราต้องอยากให้ล่างเล่นได้ไง T1 ถ้าปล่อยตรงนี้ไปล่างเล่นไม่ได้ไงโอ้โดนแอชวารัสจะสู้ยังไงทาริยาอีก I don't think you can do this really as T1 unless there's massive damage sustained from the red buff. ทำอะไรอะโอเนอร์ถอยเถอะเสียเวลาน้อง T1 here to spectate how JDG take a red buff. They do it well. Learn and are forced to walk away. Bit of a disastrous level 1 all things considered because now owner เอาแล้วโดนแย่งไก่ปะเนี่ยโอ้โหขโมยไก่คานาวีเล่นไม่แฟร์นะครับคุณเล่นขโมยไก่กันอะ Not only the Ash Varus but also the Talia คานาวีเล่นขโมยไก่ big priority there and it means that JDG accomplished their goal. They can split the map. คือจังเกิลเริ่มล่างเพราะว่าจะให้ล่างกดดันแบบเวอร์ไม่ต้องกลัวป่าเป็นแผนนะครับเลือกตัวเลยล่างมากดแล้วก็กดให้ยับเอาเพจเอาป้อม And it's very concerning if you're a T1 fan right now because there is no cleanse in this bottom lane. Yes, you have the bailout, but when level 6 rolls around with the Ashe, with the Varus, the setup is so easy on the bottom side. Gumayushi has to be very careful. เลเวล1ครับได้ไม่ได้ครับได้แค่กดเฉย I don't know about the sound of that, but they've got a big wave. T1 are still ทำไมไม่เวทคืนอย่างที่ผมบอกไปเขาอยากให้ประคองล่างเลเวล2ไม่ทันหรอโอ้โหเลเวล2ไม่ทันเอ้ามิสซิ่งโอ้โหกลายเป็นสวยเฉยทีวันเสียทุกสเปลด้วยครับ4สเปลโอ้โลกว่ะ JDG ช็อตนี้ช็อตนี้โลกว่ะ
That is the corporate takeover right there, man. This man not allowing anybody to get through. Out of all the 4 champions in the bottom lane, if you told me Renata got the double kill, it's the least likely one for me to believe you. But that said, and he's gonna get he got all the minions at the tower afterwards too. So there's gonna be a bunch of extra experience. คิเลียรวยครับซื้อเบลมาก่อนเลยอะกูชิเบลมาก่อนเลยอะ Because of the kills, because of the big minion wave that was stacked up there. That's another thing when you're going for these early tower dives. A big part of why you do it is trying to deny those large minion waves. โอ้คานาวีย้ำว่าอยากจะย้ำอีกสักครั้งว่า so doomed for T1. They need to try and fix it, but they don't know where Kanavi is. แต่ว่า no CC ว่ะได้แค่สโลให้เสียคีปอะ But unless Owner makes his way down, they gotta. Carrying no flash, and this Giant's belt is good, but he's slowly getting chipped away. Kanavi in the area, just shadowing in case the gank does come through. Happy with this lane state for JDG. And I think the thing here is, I don't know, they don't know where Owner is, and if you do get caught up in a 3v3, can go either way, and bailouts in those situations can be really big. Now though, after they've been able to push it out, they should be fine here. Retreat back to your Krug skill. The red side jungle camps have respawned. ไหนมันเกิดอะไรขึ้นอะ And here's another look at how they started it. ได้สวยแล้วนะ And they do แฟดออกอ๋อมันมีดาเมจจากแอชไปโอ้โหแล้วคีเลียโคตรกล้าเล่นน่ะโอ้โหเฮ้ยช็อตนี้คีเลียโหดนะผมว่าเป็นหลายคนผมว่าไม่แฟดนะช็อตนี้โอ้ยน่าเสียเลยว่ะ The handshake was a bit too firm there for JDG. We're not a fan of that one. He's got a firm grip. Man's got some strong forearms. Put him in there. Man, look at the CS though. 43. กูมา10 CS So the 16 now of Guma trying to scrape. แต่ว่าเลเวลเลนาต้าโดดดีไปวันเนี้ยกูมา10 CS แต่ว่าเลนาต้าเป็น4ดูแย่ๆกันไม่รู้อะแบบเลนาต้าเลเวล6กูมาน่าจะเลเวลเพิ่ง5 Even though Carrier was able to pick up the kills, I think you're still very happy with that play as JDG. Just means that Carrier should be getting to what I assume will be a Radiant Virtue very early on. We'll see if he's able to utilize that in some of these mid-game fights that surely are going to erupt around the โอ้เนื้อเปิดนะครับมังกรรู้นะว่าตีอยู่แต่ว่าโดนดันกลางดันล่างนะครับได้ไพโอเรียบร้อยฮะมังกรแรกทีวันมาคุมเกมดีกว่า And right now in terms of gold, JDG are sitting pretty. T1 obviously the big boon they got on the bottom side. Lackluster in the grand scheme of things, even if it did look good to see Carrier get the double. Gotta say though, last time ผมว่าคู่นี้แม่งอยู่ที่ลิฟเยอะว่ะมังกรตัวแรกไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ลิฟเฮอร์รอสำคัญแม่งปล่อยกันดีคู่เลยมันใช้แบบบีบเกมกันเก่งอ่ะAnd at World so far, 7-1. เกมนี้ให้ใครชนะให้ทีวันครับ Yeah. And I mean, especially if you're going to get to that เงินตามนิดนึงตอนนี้ we talked about what Vi can do with it. Vi can do like 10 times more, and that is very concerning for the side of T1. They need to be clean in their execution and careful around the potential level 6 plays from this JDG lineup. The Wukong, the Taliyah, their ability to move around and set up these walls could be incredibly disruptive for anything T1 try to do. There's also, which we haven't really discussed yet, and I don't think it's as strong as it once was, but Renekton and Taliyah is such a lethal combination when you get to the mid-game fights. And we do see that 369 in isolation has been doing a really good job of using the early power of the Renekton to keep Zeus on the back foot. And T1 haven't really shown yet that they're able to win a game where they don't get the early lead. 369จะดวลหรอซุดบอกมาดิกูดาวยังไม่เยอะใจเย็นสุดบอก outside of the dragon specifically. Have to see what it looks like as we get closer and closer to fights. Herald spawning in 5 seconds here. For now, topside pressure in favor. ถือว่ายืนได้อยู่นะ See if they try to level it. เอาแล้วด้านบนบวกใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะ All in with the dominance here. Looks like just trying to get some pressure. เอาแล้วสวนกลับสุดโอ้เสียแฟดว่ะโอ้เล่นดีกว่าสุดช็อตนี้รู้ว่าไม่มีคูลดาวน์สกิลแอบตีแอบโป๊กคานาวีครับเทเกอร์
ซุดมี TP นะแต่ว่าสู้ไม่น่าไหวปะวะเรนาต้าเดินก่อนแอชครับของเยอะด้วยเรนาต้าเงิน 2,500 เลเวล 6เอาเรนาต้าแบกนะช็อตเนี้ยเลเวล 6อ่ะเอาแล้วล่างเกิดอะไรขึ้นครับเลเวล 6ก่อนเอาแล้วแฟดหลบโอ้ยเสียดายเอาเราเฟเกอร์ทำอะไรอ่ะเอาเฟเกอร์เอาเรนาต้ามาแบกแล้วมาดิเรนาต้าโอ้โหมีเบลเรนาต้ามีเบลกูชิเบลโอ้แล้วโอเนอร์ได้ครับโอเนอร์รั่วไปโอเนอร์มาสวยยังไงโอตายเหลือซุดอุ้ยคิเลียมันแบกแต่ได้ลิฟต์ครับT1 They'll get that, but outside of that, as you're saying, so many summoners being blown. Kanavi, 369, Knight missing, and Zeus as well, Faker as well. All these cooldowns will be down for the upcoming fight. Oh my god, it was so bad. You have 3-0. was holding his spells for so long just for the ultimate and the handshake at the very end, not to even connect there. He did pick up the kill for T1, and he picked up the Eyeball Herald, though, and he's got a bounty on his head now, 300 gold on the back of that support player. ดูกันอีกครั้งครับเฟเกอร์ทำอะไรครับสร้างทหารแทงแล้วก็โดนยกแบบบีบมุมเลยต้องทำให้พุ่งเข้าไปจำใจพุ่งเข้าไปครับแต่ช็อตนี้โอมันแบกอยู่นะตัดสินใจดีว่ะแล้วก็คีเรียเดินมาแบกของเยอะๆครับมีเบลถึกและบึกบึนซับได้คิวเยอะมันดีไหมเนี่ยมันก็ดูโหดอยู่นะแต่ว่ามันแปลกว่ะมันแบบว่าดูแบกยากซับได้คิวอะเลดเกมฝั่งไหนกินซ้ายแน่นอนครับได้วะเอาแล้วโหสกิลครั้งที่ 3ไม่มีชิปหายแล้วด้านบนโอเนอร์ต้องลงไปนะครับJDG have already pulled their bottom lane all the way back from the tower. They had the controller in there. ปล่อยลิฟต์ให้กูมาได้ตังค์หน่อยไหมเฮ้ยเก็บลิฟต์ไว้ทำไมเฮ้ยคิเลียThere's also Knight who already rotated over, knowing that a dive could be in the works. But with Talia shadowing towards that side, can't actually do it. So T1 will get a Drake, but they're paying so heavily for it. And JDG do have an Ash Arrow. เสีย2มังกรมา JDG ป่าไปด้านบนนะครับไปคุมให้รีเนกตันเกิดอยู่เกมนี้bounty of gold on top side. So many turret plates taken off of that dive. And the thing we have to keep our eye on now is where is this Herald going to go in the back pocket of Carrion? Not ideal. สุดไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เกมนี้ Every lane in the same way that Owner would, but might shift his attention to the top side of the map as he starts to wander up there now. Owner coming in tow right behind him. Might try to break the top lane matchup open. And Zeus, some incredibly dominant performances on this Aatrox in the quarterfinals, continuing to go for the lethality route. His bread and butter. See what he can do. It's also again Kanavi having such a big impact and utilizing these early kills extremely well. This is a level 10 Renekton, doesn't have dominance but does have Gore Drinker available, and Kanavi's on his way. I really feel like Wukong has been the most underrated pick at World so far. T1 are going to go for the dive. Kanavi's going to try and answer. ได้เหรอได้เหรออุ้ยได้ว่ะแล้วสวยด้วยสุดตุยว่ะสุดตุยว่ะปล่อยลิฟต์เลยกูมาฟาร์มคนเดียวคีเลียเดินเกมสวยครับเกมนี้ถ้าไม่หยุดรีเนกตันซุดจะโดนกดเรื่อยๆเดินเกมดีนะคีเลียต้องรีบลงไปด้านล่างช่วยกูมาให้ได้ฟาร์มหามุมพาออกครับกูมาอยากได้รถ
a character down and they still get the 1-for-1 trade plus allow for the extra money here คุ้มไหมไม่รู้ครับคือแค่ช่วยให้เอทอกได้ฟาร์มง่ายขึ้นน่ะแต่ผมว่ามันจ่ายเยอะไปนะจ่ายเวฟตรงกลางแต่มันโดนธนูด้วยน่ะอาจจะสวยได้จริงๆแล้วอะถ้าไม่โดนธนูช็อตเนี้ยใช่ไหมอาจจะสวยก็ได้might be able to survive, and then T1 can take a big win, then use their threat and try and play for a hero play afterwards, but instead they're not able to take down Kanavi. They don't get the bailout resets, and it's JDG that gets out ahead. A really good Kanavi clone. เอาแล้วเปิดเลย Going in the arrow just around the corner. The bar assault's going to be there as well. Keep เอา your eyes on Ruler. Where is he going to throw it? โอเคอยู่ยังโอเคอยู่ดูเริ่มมีซูมนะวารัส Does not want to give over the 3-0 shutdown to the side of JDG, but ด้านบนฟรีครับ369เดินมาแลกป้อมกันไปถือว่าโอเคอยู่นะสุดคืนนะครับอย่างงี้ JDG ตัวมันเก่งกว่ามันต้องบุกอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่ว่าเลดอะเลดไม่รอดนะฮะเอท็อกนี่เล่นโคตรง่ายตอนเลดมีบวกครับทาริยาเดินขึ้นบนเยื้องบนนิดนึงThat is, as we see here in the lane economy snapshot, 900 gold behind. It becomes so hard to play out these mid to late game fights. ทีวันสู้ไม่ได้เลยตัวมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ Which you know he's going to feel great มัน about. โหดตอนเลดเกมอะพวกอาเซียอะไรพวกเนี้ย And we start to feel again this game kind of slipping away as we get to the fight at Herald. ไฟเฮอร์รอตอนนี้ใครชนะวะซุดได้ของแล้ว JDG ไม่สู้นะBut I don't think JDG are going to give them an angle. They're so far ahead now. They don't have to concede much. Of course, not in a great. เลดให้ใครทีวันแน่นอนครับ Not in a great position to contest this Herald. And that's why ขวาตัวเลดอ่อนเยอะ concede much because they will have to give that one up. แต่ซับแบกจริงเกมนี้คิเลียเดินเกมดีมากไม่งั้นเกมไหลนานแล้วครับอันนี้เดินซ้อนเดินแรกให้เล่นเป็นเลยWas he just covering a possible play here because they did get Rift Herald แบบคิเลียเล่นเป็นเลย so they know สงสัยอาจารย์ดี allowing for the possible play here to counter เอาโดนแย่งปูอีก As Ruler snipes that I think snipes the scuttle away from Owner, not able to pick that one up. That actually is going to be really big because in 40 seconds T1 have a basically must-win fight where they set themselves up for soul point. It allows you to play towards the top half of the map with much more freedom, allows you to give up maybe a dragon so that Zeus can get back in a position where he can actually threaten the backline of JDG. We'll see if T1 is able to get the fighter, because if you look at the cooldowns that are available on JDG, it becomes really hard to consistently lock someone down, even with the power that Rel has. I want to see, since T1 have been able to get early access into the river here, Renata can shine. If you can ultimate, you can cover เข้าข้างตัวเองอ้างเลดเอ้าแล้วตัวซ้ายไม่เลดยังไงเนี่ยเอท็อกอาเซียเรนาต้าไม่ต้องมีกูมาก็ได้ครับอาเซียตัวเดียวก็เหลือแล้วโอ้ยมุมนี้แย่ว่ะJDG ดูสวยกว่าเยอะโดนโป๊กรัวJDG now again moving in, fighting slowly, diligently, eyes on carry, eyes on the hostile takeover to maybe be the difference maker. ดูเลยผมไม่โดนไปทีนึงโอ้แต่ก่อนจะเข้าไฟแม่งเจ็บจัดอะโดนปิดทางอีกต้องถอยนะทีวันเฮ้ยโอ้แต่แฟดหลบอันตีโคตรสวยโอเดอร์ไอโอเล่นโคตรดีโอ้แล้วได้มังกรด้วยโอเชียโอโหดจัดแฟดโรบันติแอชรวบ2เลือดน้อยกล้าเปิดไอโอโคตรโหดโหไฟนี้ดูยังไงก็แพ้มันสร้างปาฏิหาริย์ว่ะแฟดหลบแล้วรวบ2พร้อมอันติอาเซียนะครับมาด้านหลังพอดีแล้วรวบให้ผัก
members off the map. And we see MVP เลยช็อตนี้ come through yet again. There is no counter punch เฮ้ย for เฮ้ยแชท JDG. Not able เฮ้ยแชทพี่ว่า to actually แปลกๆว่ะ re-engage their cause เหมือนมีคนผสมโลงไงไม่รู้ว่ะ as he tries to get on the back line. And now gold โอ้ไหนโอเนอร์ไง here. ก็เล่นม้าอยู่เนี่ยมีอยู่ตัวเดียว โอ้โหแล้วรูเลอร์แฟดไม่ได้ด้วยนะโดนรวบแล้วผลักสามมังกรว่ะ is so fun. These team fights are so good from both sides. Last game, JDG pulling out some miraculous moves, some clean movement from Ruler. แล้วรูเลอร์ยังไง Man, that engage over the top. Faker อย่างนี้ได้เลทนะได้เลทเกมนะครับอย่างนี้นะครับ Big for owner. After kind of a lackluster game too, in a game where Kanavi is pulling further and further ahead. โอ้วิ่งนิ่งอยู่โอ้เล่นม้านะโอ้นายก็เล่นม้าเหรอ มันตรงเหรอ คิดได้เจ็บ โอ้เล่นม้าT1 regaining their composure อี after กโอ้ a ก็ very เล่นม้าเหรอ difficult early game. Knight will take a tower on the top side of the map. JDG holding on to a gold lead, but T1 feeling a lot more confident coming into the next dragon fight. 2.5 minutes away. Baron spawning in 4 seconds. Both sides take it pretty quick. Although the lethality Varus actually สามมังกรครับ on any hopes JDG has. ได้เลทอยู่เกมนี้คีเรียโคตรแบก305เอ้าแล้วรูเลอร์หลุดโพซิชั่นโอ้เรียบร้อยเอ้าแล้วคานาวีอยากตายตามคานาวีบอกเพื่อนตายกูตายตามเฮ้ยกูเอชิเฮ้ยสวยป่ะสวยหรือไม่สวยบาลอนดิโล2อ่ะป่าโลเอาละคานาวีเอาแล้วมีโซนนะเฟเกอร์โซนปิดทางครับโอ้ถ้าช็อตนี้คาริสตาด้วยสมัยพร้อมกับกระชากหอกดาเมจ 2,000 คุยกันอยู่ตอนนี้ดาเมจ 2,000 ปึ๊บเบิร์สเอาเรียบร้อยคานาวีลงมาฟรีลูกหมาป่าเรียบร้อยทีวันมาบูไซวิลเลจ 100% บูไซวะเอามั่วนะรูเลอร์มาแต่ไก่เฟกเอ้าแล้วรวบยังไงอุ๊ยพี่เฟกเซฟบาลอนให้พี่เฟกโอ้ยทีวันมันใจมาเกินใช้บาลอนจบแล้วเพื่อนแต่ใจมาว่าเขาไม่ได้หรอกไม่ได้นะบาลอนไม่คุ้มเลยฮะต้องให้ JDG สอนใช้บาลอนโอ้ใครใจขึ้นวะใครมันพาไปบวกวะเลือดโลกันหมดถ้าถอยชนะเกมแล้วเนี่ยอ๋อแต่ว่ารีเน็กมันล่อสวยดิแล้วรูเลอร์เกิดมาพอดีเลือดเต็มมีอันติจับไป2โอ้โหคือถ้าแม่งเล่นด้วยกันนะมารวบไก่แทงมีบัฟบาลอนชนะเกมแล้วโยนนั้นเนี่ยแต่ใจมันขึ้นทำไงได้ไม่แย่ยังไปต่อได้อยู่มีเหลือ2คนใช่ไหมบาบาลอนได้อยู่แต่ถ้าถอยชนะแน่นอนอ้าวคานาวีเกือบโดนนะ4 มังกรครับอ้าวแล้วคานาวีใช้2ไปแล้วอ๋อวันติไม่โดนไม่ใช่ติโป๊กไม่โดนอุ้ยคานาวีเจ็บเดี๋ยวยาปิดทางครับปิดทางสวยอยู่นะอุ้ยหลบได้หมดเฟเกอร์ตาไวแล้วรวบไป2โอ้โหรอบนี้คานาวีได้ครับมังกรน่าเสียดายเหมือนกันโดนโป๊กหน้าหลังครับทีวันต้องเลือกสักทางครับ
สองใจไม่ได้สองใจไม่ดีครับเอาแล้วตันโดนเอ้าเรามิสซิ่งหลุดโพซิชั่นนะโดมิสซิ่งเล่นแฟรงค์เป็นเคซันเต้เลยแต่ว่าหยุดมังกร4ไปได้นะครับ JDG and are they able to get themselves towards more dragons? But additionally, and the most important part, the Baron buff is now gone. T1 actually weren't able because of the topside play, and then this fight ที่วันโซนสวยนะแต่ว่ามันเป็นช็อต 50-50 อะป่าต้องวัดสมัยกันแต่ก็ไม่แย่ครับมันเป็นมังกรตัวแรกของ JDG เองทีวันก็ยังดูได้เปรียบอยู่ดีนะครับในช่วงเลนเกมแล้วเหลือ200ว่ะช็อตนี้ทีวันถอยไม่ถูกเราตันเลยนะต้ากูไม่ได้ชี้เซฟเกมเลยนะต้าไม่มีทางตาย And what is really big is that Missing actually ends up flashing there because at that point I think JDG had already won the play. Missing trying to get more ends up backfiring because Ash in particular, when Faker has his flash available, is a sitting duck for an Azir. เอาแล้วเทเลปิดหลังโคตรสวยมิสซิ่งตา 100% ช็อตนี้เอาแต่คานาบี้ว่ะยังไงวะคานาบี้เรียบร้อยมิสซิ่งแอชดีเนตันไม่มีแฟดไก่แทงไก่จิกเด็กตายได้ตัวหนึ่งมาได้ตัวหนึ่งFinding the kill on a Missing, but not a lot else. Priority in their favor. They're going to get mid first. They're going to get 1 minute and 30 to the Baron. จิตหงุดเงี้ยวแล้วตอนนี้ is going to be to try and get control of the Baron, force JDG to face check, and JDG not having control. A lot of their poke from the Talia, from the lethality Varus, isn't going to be nearly as easy to hit, and it takes away a large part of power for this JDG composition. And we know how many times these games come down to item spikes and they come down to summoner spells. Kanavi not having his flash in that next fight could be massive. Missing is here, probably not as big of a deal, but that Wukong not being able to immediately find backline access could cost them dearly, especially as each and every member of T1 has their flash up and available. So much tension here in this game to see if they can break it open. JDG disperse into the 1-3-1 here. ใกล้จะหมดทามมิ่งจระเข้แล้วครับจะไม่ถึงอีกต่อไปแล้วแล้วก็จะไม่แรงด้วยจะโดนไก่แทงแล้วครับจระเข้ตอนนี้ that hasn't been very much in favor of one of the teams. Winning this gets you one game away from making it to the World Finals. This is the most close game we've had so far. T1 do have Dragon advantage. ตอนนี้เข้าเลทหรือยังกลางเกมแล้วครับจะเลทละเลทก็ประมาณนี้ครับ30 นาทีในเลนนะ4 ชิ้น This Varus poke is unreal right now. 3 item power spike. เคจะแบบหมดประโยชน์ครับแบบแรงก็แรงไม่สุดถึกก็ถึกไม่สุด He's the one who tries to take over mid lane Prush. They're even going to use Knight's ultimate to try and get some extra damage on. เอาเก่านะไนท์ Have to be careful. Maybe not expecting 4 members of T1 to be there. Zeus walking up to the mid lane as well. The poke from Ruler เหมือนรอของนิดนึงครับอาเซียน่าจะได้3 ชิ้นหรือเปล่ารอไก่กับมังกรจะเกิดได้3 ชิ้นครับบอยสตาร์มานะบอยสตาร์ซอนยาเอาแล้วเปิดอันตีแล้วโดนโอโดนยกแต่โอถึกโอ้โหไม่ถึกพอโอ้ยแล้วป่าตายอย่างนี้บาลอนหรือเปล่าฮะโอ้ยแต่ว่าสุดเล่นสวยโป๊กป่าเจ็บไม่มีคนแทงนะดาเมจไม่พอน่าจะตีไม่ได้ครับเอาละสุดทำไรสุดมึนวิ่งหนีสุดเอาสุดทำไรจะแฟงเหรอจะแฟงเฟิร์ดเหรอเขามีวอร์ดเดี๋ยวสุดซนนะนี่สุดซนเขามีแต่ซุกซนอันนี้ซุกซนไอ้ยาสุดซนน่ะแต่ได้มังกรโซไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะแต่ว่าต้องแลกแหละ
สุดไปซนเลย We know how deadly this team is when they get their hands on a Baron. T1 มันเอาไม่ได้อยู่แล้วบาลอนน่ะไอ้นี่มันเอาไม่ได้ป่าเลือดเหลือ 80% มันแทงไม่ได้ดาเมจไม่พออยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากแฟรงค์เนี่ยเผื่อเขาตีอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเป็นโพซิชันดีๆJDG have had some of the most devastating Baron power plays of any team at the tournament. Let's see what they can get done with it because สุดท้ายไฟมันก็ a decent price here in the form of a permanent soul to the side of T1. แต่จะโดนกดป้อมมาเลยอย่างเงี้ยจากเงินเท่าๆเลดยังบอสเลดนะครับตอนนี้ถ้าสู้กันแบบปกติผมว่า T1 ชนะนะแล้วเสียแฟลตด้วยดูมายาชิทีวันแผ่วๆนะครับโดนกดดันจากวารัสสุดอยากเปิดแต่เลือดโลไปหน่อยเอ้าเราอยู่เลือดเปิดโอ้โหเฟกเกอร์มึงแบกไปมาเพื่อนโอ้รักเฟกเกอร์เลยอย่างงี้โอ้โหจีเลยมันดูเชียร์เฟกเกอร์โอ้เอาคืน 2017 ว่ะช็อตเดียวจบเกมเลยเฟเกอร์ MVP โอเนอร์กับเฟเกอร์เฮ้ยมันเห็นอะไรวะพี่เฟกเกอร์มันเห็นอะไรอ่ะมันเห็นอะไรที่เราไม่เห็นนะวอตลูเลอร์แหลมนิดนึงเองลูเลอร์แหลมนิดเดียวเองนะเฮ้ยทำไมเขาถึงกล้าเล่นน่ะเข้าไปแบบกลางดงเลยอ่ะแล้วก็แฟดผักดักแฟดโอ้โหสวยเกินว่ะมันเห็นอะไรอ่ะบูไซด์วิเลต100%เห็นอะไรวะถ้าตะกี้มันเป็นช็อตแบบถ้าสมมุติว่าลูเลอร์แฟดหลบผักไก่ได้แตกนะครับเพราะโพซิชันคาริสตายิงไม่ได้แน่นอนอีกอย่างหนึ่งมีแค่ซุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็โอเนอร์3คนเข้าไปจะกลายเป็นแบบ3-5เลยคือเข้าไปกลางวงแม่งโคตรฟลิปอะแบบโยนเหรียญเลยอะตะกี้คือวัดแค่แฟลตดูเลอร์อะโอ้โหจริงช็อตนี้มันเห็นอะไรวะมันเห็นเหรอว่าแหลมนิดนึงแล้วก็เห็นภาพนิดๆเหรอว่าจะแฟลตขอบคุณโดเนทด้วยนะครับนึกว่าทาคุมิดูทีเซอร์โอเคครับได้ครับมันอยู่ตรงไหนวะทีเซอร์เนี่ยเดี๋ยวเราย้อนดูทีเซอร์นะครับระหว่างรอเกมต่อไปนะฮะย้อนดูทีเซอร์แป๊บนึงผมไม่ได้ดูมาไม่ทัน
ไหนวะแป๊บนึงนะมาดูพอดีอ่ะใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมใช่พระอาทิตย์พระจันทร์5 ขั้นสูงสุดใครวะภาพศิลปะราชาทุกที่ที่ราชาไปมันจะกลายเป็นแบ็คดรอปมันจะเสร็จตอนที่ราชาไปอยู่หน้างานAKT สุดยอดทีมยังคงครองบัลลังก์นะครับ AKT เฟเกอร์ชนะครั้งสุดท้ายวินเวิลด์เจอกับลูเลอร์อีกครั้งหนึ่ง2017ลูเลอร์ลุกขึ้นจากเท่าฐานแล้วก็ตบ T1 จนขี้แตกเกิดเป็นราชาคนใหม่รู้สึกว่า SKT อยู่คนละเลเวลกับเรานะปีที่แล้วนะไม่ใช่ปีที่แล้วดีกว่าเป็นกำแพงเฟเกอร์เป็นกำแพงที่ทุกคนต้องก้าวไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตบแล้วชูถ้วยรู้สึกว่าเหมือนเป็นเมนคาแรคเตอร์ยังไงก็ตามมันก็แย่มันทำให้เหมือนมีอีโก้นะความกดดันมันค่อยทำลายแบบช้าๆนะฮะรูเลอร์อยู่ JDG มานานแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น JDG เติมเต็มให้กับทีมแล้วก็ตำนานบทใหม่กำลังจะเริ่มรูเลอร์หักอกเฟเกอร์ต้องการที่จะแก้แค้นให้รุ่นพี่ของเราเฮ้ยนี่ทำเก๊กในกูมาดูเลอร์ตบT1แบบเละกูก็จะตบมิดเลนให้เละเหมือนกันเฮ้ยนายนี่ปากดีนะคนถามว่าจะหยุดดูเลอร์ยังไงนี่กูไม่ได้จะหยุดกูกำลังจะไปฆ่าแม่งอุ้ยไอ้นี่โรคจิตปะเนี่ยโรคจิตนะกูไม่ได้หยุดกูฆ่าแม่งหลังจากแพ้T1อะไรวะเขาคิดแต่แก้แค้นJDG พวกเขาเข้าใกล้อะไรวะไม่ทัน Mindset เปลี่ยนตอน 2017 ถ้าฉันเชื่อโชคและให้ทุ่มเทฉันเชื่อว่าจะสำเร็จได้ดียังไงก็ตามภูเขาอยู่ข้างหน้าเฮ้ยนี่แอคเว้ยพวกเราอยู่บนถนนด้วยกันเส้นทางเดียวกันดูเลอร์ต้องไม่ลืมนะเว้ยว่าสุดถนนมีกูอยู่นี่สุดถนนมีกูอยู่โคตรแอคเฟเกอร์แน่นอนT1ไม่เคยชนะ LPL ใช่ปะไม่ใช่T1ไม่เคยแพ้ LPL แต่ว่าปีนี้จะโดน
เพลเยอร์อะไรมีขึ้นมีลงตะกี้ไม่ทันแต่ว่าเฟเกอร์ก็ยังอยู่ตลอดโคตรแอคอะเฟเกอร์แม่งหล่อว่ะคำพูดแล้วแบกด้วยนะประเด็นน่ะโอ้แล้วแบกจัดอะแล้วแบกจัดอะพอเฟเกอร์ตบจีน100%เหรอแปลผิดนิดนึงซับนรกนะเฮ้ยแต่ว่าแบกจริงว่ะเฟเกอร์ This was absolutely unbelievable. We have a telestrator through it. แมตช์พอยต์ป่ะเนี่ย Roll right into it. But this was amazing. The split-second decision-making here from Owner is really what you have to watch. So eyes on Owner here in the middle of the fight. We're going to roll this out. แมตช์พอยต์ป่ะเนี่ยมาดู JDG, we were all screaming. T1 need to back off. JDG are chipping Owner down. Owner's going to die here. Knight finds this really good angle for the ulti. Sections him off. Owner's getting really low. All of T1 bottled up. ต้องให้ Owner จริงคนดู This is JDG's dragon. T1 cannot overstay. But then right this moment here, Arrow gets fired out. โอ้ในการแข่งขันแม่งทำยากมากเลยเว้ยกับเซี่ยววิแอชแล้วแฟดหลบอันติรวบ2 Semifinals, are you kidding me? Flashes over it and watch the engage. Plus the follow-up here. Faker wraps around. Everyone comes in from T1. This was mind-blowing stuff. ไม่ทำได้ยังไงวะช็อตนี้มันเซี่ยววิอะแล้วแบบแม่งเป็นการแบบรีเฟกโคตรไวอะ Engage from Owner was the stuff of legends. Faker with the follow-up and carry with the 5-man ulti. It's just like chef's kiss, perfect team fight. Yeah, and we talked a bit again at the beginning of the play how Faker is engaging, Owner is following up. Here we see Owner flashing over the Ash Arrow to get the engagement. แบบว่าโหดจัดนะดูช็อตนี้ยอมจริง I cannot stress enough how much this player struggled in summer, especially with Faker out. Owner was bearing the brunt of all of the criticism and hate that T1 were receiving in a lot of these games because he looked so bad in some of them. To see him have the wherewithal to come out and do this kind of play is awesome. It's crazy, just the presence of mind in that moment. We're going into game 4 with T1 on match point and JDG have selected the blue side. I'd like to pull up the drafts that we've seen so far and just think of where this could go. And in general, though, I do think we also need to keep top of mind that for a long time in this game, JDG was actually doing really well in hard situations, in difficult execution. They weren't out of this game. It actually needed the play from T1. So what are we thinking for game 3? มันแบบ I think the มั่วมาดูเมื่อวานอะ is again, we were talking about, okay, is JDG going to try to contest this kind of like pushing bot lane that we've seen from T1? And here they did, and some of that was just execution based, right? Because I actually didn't mind how JDG played this out. They set up really, really well off of the level 1 for that bot lane. Like บอสปากไม่ตรงเสียงเอ้าเหรอไอ้นี่มันปั่นผมปะเนี่ย So I'm really curious. คนอื่นบอกตรงหมดมันปั่นแล้วอ๋อมันปั่นผมก็ชอบไปเชื่ออะไรอย่างงี้แม่งพิมพ์เหมือนมีจริง What red side 5 is being used for? The ไม่เชื่อ not the best of picks in this last spot. When you look towards the Alistair there, you're counterpicking yourself with the Alistair. Top lane. We highlighted so much coming into this. How that support counter. พ่ออย่าลืมฮิตบ็อกด้วยว่าเกมนี้มันบ้ามาก was huge in these scenarios. When you look at the Senna coming in to match the Ashe and the Caitlyn, these are the picks that are actually defining the blue side and working out so well. And we've been saying at the beginning of the day, is it going to come back to bite them that JDG picked red, going under the assumption that the red side was stronger because of those last best of 5s we saw? Maybe it isn't the case, Azale. What do you think? Is T1 going to close the deal here, or are we going to game 5? I think T1 is going to close it out. I think they are playing so incredibly well, you know, from the position that they ซุดยังไม่ปล่อยของเลย A-Talk 3 เกมก็เนี่ยของจริงนะฮะอันนี้คือของเด็ดของเขาแล้ว A-Talk I think, especially with the way the Team 1 are fighting, it's very hard for JDG to come back. Team 1 are beating JDG at their own game, and they look better. Yeah, I mean, I think that's the แล้วฝั่ง JDG ได้บูซ้ายมาดู JDG are trying to match. They set up really well off the level 1 for this Varus Ashe lane, but then the way T1 won was mid to late game team fighting with Faker and Owner getting that play in mid, right, onto Ruler. So like I definitely think that T1 have shown that they are a multifaceted team. They are not just a team that has to play these pushing bot sides. They have a lot of really good answers, and they have the presence of mind to pull off these 5v5 fights in the mid to late game. We have to talk about what it means for these teams, because this is a potential end of
the golden road for JDG, the team most likely to ever have พี่บอสฝากบอกไอ้กอนหน่อย on the other side. They are now เจ๊ one กเจ๊ก step away from another finals. I love that you ไอ้เบียว brought it up. ก่อน They're not gonna let it go so ยังไม่เลิก easily, เบียวอยู่หรอวะ JDG. ก่อน I am sure, or will ได้ it be T1 บอ to กไปแล้วนะ another world final? That's a damn good question. And I have no idea, but I am hyped. This series has absolutely delivered. That game 3 was a banger. There is no other word for it. They are playing on a razor's edge, on a knife's edge right here with some of these plays, these engages. อุ้ยเฟกเกอร์ They are being อยาก treated to some of โอ้ the โห best แม่ง League of คือแมตช์ที่ Legends โคตรสำคัญอะคนดู ever see. คือ Faker, KT so ไอ้ deep ไอ้ into ที his วันเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่า career. ชนะเกมเนี้ย Can still รอบชิงแม่งน่าจะชนะ a แม่งน่าจะแบบ semifinals game อยากได้มาก just ๆอะ like เกมเนี้ย that, flashing on ruler, making the big แต่เวลาอยากได้มากๆอย่างนี้ One of the things about Champs เกมจะลวนไหม game after that is that given over the Azir and Faker ตอนเลือกตัว also โค้ชเลือกให้หรือนักแข่งเลือกกันเองแล้วแต่ทีมนะครับ aberrations in champion pools on either of these teams is that Knight has not played it all year long. He simply does not 3-1 like ปะวะ the champion. He has หรือ played it in 3 previous หรือ years, 2-2 but none this year at all. And that plus the relevance คือเกมเนี้ยแม่ง is two biggest เฮ้ย factors. And that was what I was wondering about. ถ้าได้นะไอ้ WBG นั่งเหวอแล้วตอนเนี้ย has been pivotal, right? Like his ได้ก็ individual สมัย 4 อ่ะ has been absolutely exceptional. Coming into the quarterfinals in particular. ทีมรอชิงอะไร WBG เมื่อวานครับ ฟอร์มโคตรห่วย I feel like those are still warranted, but his poppy and his rel have been exceptional. The key thing here for JDG is that I'm wondering if we're going to have a trade Jarvan for Orianna, and right now that's what it's looking like with the Kalista ban. โอ้แต่ได้โอเลน่าว่ะ Time here. If you give over Orianna, there's no way you want to also give them the โอเลน่าว่ะมันดู combo is just too good. Have to seal that one โห away. หน้าไอ้นายแม่งโคตรมั่นใจอ่ะ Then get Faker his Azir again into the Orianna if they wanted to grab it first, or they could go for a support or a jungle pick here. Dangerous position JDG put themselves in. The Olena Vi wa. and the Jarvan are two of the combos that you usually play with Orianna. And Owner looks damn clean throughout the entire tournament. คู่นี้เหมือนหาแชมป์โลกชนะเขาอีกตบอีกจริงๆเมื่อวานฟอร์มไม่ไหวจริง Something the T1 want to prioritize here. Are they comfortable taking another side? ปล่อย J4 เลือกโอเลน่าอุ้ย J4 โอเนอร์ น่าจะโหดจัดเลย There is the J4, unsurprisingly. แต่ Y สู้ได้นะครับ I also think that J4 with his ultimate วายสู้ได้นะ going or trying to opt into really aggressive 2v2 bot lanes with immobile การเลือกฝั่งคือผู้แพ้เลือกเหรอครับใช่ครับคนที่แพ้จะได้เลือกแต่ว่าไอ้แมตช์แรกคือโยนหัวก้อยนะเท่าที่ฟังมานะครับ They could replace the โยนเหรียญหัวก้อย Jarvan side of JDG with the Vi and still have that guaranteed engage, that shockwave delivery. เกมแรกจะโยนเหรียญส่วนที่เหลือก็จะเป็นใครแพ้จะได้เลือกฝั่ง So many aggressive pushing lanes with it. เลือก Y สวยจัดเลยถ้าเลือก Y สวยจัด ช็อตนี้ยังไงต้อง Y เฮ้ยอยากแบกเหรอคานาวีคานาวีอยากแบกเอง So many dashes to dodge the Jarvan EQ in favor. โอ้ยโอ้คานาวีตัวมันกากนะเว้ยเบลเวตอะถ้ามันไม่เกิดอะถ้า Y ชนะแบบเยอะเลยอ่ะมีวารัสมีอยากแบกเองว่ะ So they can try and pressure 369 in this position, or are they going to leave it and have the risk? แล้วขวาดาบดีจัด JDG are actually in a bit of a pinch here for the Aatrox because Deus on his เบลเวตอ่อนทีมไฟนะครับถ้ามันไม่ได้อินเวดต้นเกมอ่ะอ่อนมาก I wonder if they're going to ban away the Graves to protect Aatrox here. Some other counter picks to it that are แต่ถ้าได้เวทต้นเกมแบบว่าตัดเลเวลอะไรอย่างเงี้ยมันจะตีออบเจกต์อะไรพวกนี้ง่าย See what they want to protect 369 with because Zeus has definitely been one of the แต่ก็ไม่แน่นะ advantages that they can คานาวีมันเล่นตัวแบกมันโหดนะ They're more worried about the Ashe มันเล่นตัวแบกมันโหดมากนะ with the Varus คือในแรง And I think เลือกแต่ตัวแบก Zeus อะ not afraid to take these more แต่เล่นทีมมานั่งเล่นวายอะไรพวกนี้ A champion where you need to snowball, you need to press your leads. Did a fantastic job doing so in the quarterfinals. See if he goes for something. ไก่เจอโอลิ Similarly วารัส volatile. แพ้โอลินะครับ Point scenario. Ash banned away for now. ถ้าเป็นสายยิงนะแต่ถ้าเป็นสายโป๊กก็ไม่แพ้เท่าไหร่ Bottom lane to get free bot lane prio in the early game. Renata also taken off the board. And I wouldn't be surprised if T1 keep hidden what Carrier is going to do. Because let's not forget, it was Varus support specifically that Carrier put out, after which he said, please don't do this, you are not Carrier, your teammates are not T1.
you should not try this at home ฮานะสุดตัวนี้ฮานะอะไรจะโดนดาบใหญ่เหรอดาบใหญ่กับดาบเลี้ยวเหรอโอ้โหเอาจริงเหรอสุดเอาจริงเหรอ The Yone, so they've got Jarvan plus Yone initiation here to set up for it. ไหวเหรอวะคนดู On the side of T1, it's gonna make playing Bel'Veth so difficult here. I mean, Bel'Veth relies so much on being able to tank ผมถามจริงไหวเหรอ and have โยเนะ isolated fights and skirmishes. มันชนะ A-Top ก็จริงนะครับแต่ไหวเหรอ interrupt the Bel'Veth E. And I am concerned for JDG right now because Siri is not a โอ้ยลูเลอร์ก็อยากแบกคานาวีก็อยากแบกโอ้มันอยากแบกกันทั้งทีมเลยว่ะ JDG your support pretty effortlessly. Obviously, but can be outclassed by a lot of the ranged options. บอกกุ้งหน่อยเลิกทำกับข้าวได้แล้วเฮ้ยกุ้งเลิกทำกับข้าวดิมันแสบตา I mean, we still don't know who's playing what. Like, given that it's Gumayushi, yeah, it's gonna be the โอ้ Bard. ฝั่งซ้ายมันตัวแบกเยอะมากเลยว่ะเลด3แล้วก็มีตัวต้นเกมเบลเวต1คือเบลเวตเล่นโซโล่ในป่าเลยส่วนทางขวาเล่นบนฟาร์มเล่นกลางฟาร์มล่างกดล่างแบกอยู่นะครับทีวันเกมนี้นะได้เปรียบตัวละครบนกลางฟาร์มคู่ทีวันได้เปรียบหน่อยๆสำหรับดับผมว่าทีวันได้เปรียบเพราะว่าอย่างน้อยมันมีเลนตบชัวร์ๆเลนล่างBel'Veth though can get some pretty good level 1 leads if you can go for a level โอเลน่าโดนโยเนะนะครับเลดเกม A-Top ก็โดนลูลูก็โดนแต่เซรินี่ถ้าแม่งเกิดแม่ง GG เลยโอ้เดาไม่ถูกเลยว่ะผมไม่มั่นใจเบลเวตอะไม่บอกได้ไหมเกมนี้ขอไม่บอกได้ไหมทายถูกทุกเกมแล้วเดี๋ยวมันเสียวินเลดผมขอไม่เดาได้ไหมเกมเนี้ย And to me, Kanavi is going to be the key. He is the one that needs to be the bridge for JDG towards that mid to late game, where I still think the T1 comp has a lot of power, but that is where this composition from JDG is going to shine. When Knight and Ruler are hitting 1-2 items, they canคือมันไม่รู้เลยอะ no idea countless times มัน no idea นะเว้ยเลดก็โหดคู่เลดโหดคู่แต่ผมมีรางสังหรณ์ว่าคานาวีมันจะโหดKanavi definitely a very good Bel'Veth player ผมว่า JDG แล้วกันมันน่าจะเกม5มาเขียนบทขนาดนี้แล้วอะผมว่าเกม5ไป JDG อย่าป๊อตผมว่าไว้ใจคานาวีแล้วก็เฟเกอร์แล้วก็ลูเลอร์หยิบวารัสมาอีกทีหนึ่งเกม5แล้วก็ยิงเฟเกอร์เหมือนเดิมนี่ภาพชอบสไตล์การพากมากครับผมไม่ได้พากอะไรนะครับ The ideal world of starting enemy Raptors on Bel'Veth will be denied for now. At least see what Kanavi can do to steal some of those away as we move later. JDG ไป Early lane phase. Have to see if JDG can get any priority here. Guma not opting for Hail of Blades, so not quite as keen to go for lane prio. Instead, trying to match the scaling that Ruler is going to bring to the table with the Zeri. Yeah, going to be the lethal tempo and call as well. So him and Carrier going to be very happy to just take it easy in this lane. And we have already seen against that แต่ no idea จริงแต่ผมไม่ค่อยชอบโยเนะถ้าถามผมนะโยเนะแม่งแบบเล่นยากเว้ยถึงมันจะแบบถ้าเกิดแล้วก็แบกก็จริงไงแต่ผมว่าซุดมันไม่ได้มาขนาดนั้น ผมว่าซุดมันไม่ได้มาขนาดนั้นนะผมคิดว่า JDG ว่ะเกม5ขอบคุณโดเนทตะกี้ด้วยนะครับ300 บาทนะครับคือผมไม่ได้พากแล้วผมคุยเล่นเหมือนคุยกับเพื่อนนะ
Not a lot แต่ of ก็ขอบคุณ dive มากครับ threat, but can go for ถ้า the ชอบ Q3 if he wants a bit of extra poke. So tense here. With Zeus pushing in on top. ตัวมันคิดเยอะเกมนี้มันเดายากครับเพราะว่ามันออกหัวก้อยได้ตลอดอะคือเซรีแม่งจะแบกก็ได้โอเลน่าจะแบกก็ได้ไก่จะแบกก็ได้โยเดะจะแบกก็ได้คือแม่งเดาไม่ถูกอะมันไม่ใช่แบบวัดทีมไฟอะ Zeri early on, getting control of the minion wave. Being able to use that for their safety. Might have a fight towards the early scuttle as well. We do see T1 already placed some vision down there. Faker, at least right now, will have priority, but will use that to go for a base instead. I don't know if Knight will actually let him, and we do see Missing and Ruler already trying to make their way over and ensure that Kanavi can get this early crab, and doesn't look like T1 at least for now. มาว่ะคานาวีขโมยปูว่ะสู้ปูหมดอะมาดิจามันโฟสู้ไม่ได้นะครับเวเวตโคตรเก่งครับเวเวตคือหนึ่งในตัวที่น่าจะเก่งเกือบที่สุดในป่าถ้า1-1นะแม่งดาเมจแม่งเยอะกดได้4ทีอะ4มุมแบบนี้ให้ JDG ครับแต่ผมไม่มั่นใจนะเกมนี้มันเดาไม่ออกครับเอ้าได้ปูนะได้ปูไป First on the roam if they do try to force the objective. So instead, Scuttle Crab traded 1-for-1. Owner now turning his attention over to his Raptors. Zeus is just keeping his pressure up on the top side of the map. And I want you to pay attention to the amount of vision that has been บอส set คุยกับเพื่อน up แล้วใครนะบอสเป็นเพื่อน to really play so aggressively with this Yone and try and generate leads, which with the hey Faker way that we've seen the ทำอะไรอะ Ajax be dealt with before, as long as you are aware and they have been Faker doing ทำอะไร a น้อง good job of tracking Kanavi, Zeus should be able to push to his heart's content. Right, continuing to poke in the mid lane, but you're right. Control and support for Zeus in so many of these clutch scenarios. เบลเวตสู้วายใครชนะเบลเวตครับ Has been a hero in a standout ถอยมา For now, just Missing denying Missing's back has just enough mana for the Whimsy to take him out to safety. And JDG and 369 have to be very careful this game because if Zeus gets a lead this game, the Yone has a very easy time of getting set up. อ้าวมิสซิ่งไม่ได้กลับโอ้ยคีเลียเล่นตุกติกนะ There's no kill angle here. If Carrier can land a Bard ultimate later, set him up for an easy Yone over the top, they can group Carrier might be the one in trouble. อ้าวคีเลียก็ไม่ได้กลับอ้าวแล้วเข้าประตูตาม ประตูโดเรมอน He can go over the wall. Yeah, big thing here is that the wave state obviously is kind of rough. We'll see if Ruler is able to actually shove it in, but with the wave just now coming in, I don't think he will be able to without missing. Might have to give up some CS here. One thing that is really big though, and I อ้าวแล้วอันติไม่โดนซูดเลเวล6ก่อน แต่ แต่ เอทอกสู้ไม่ได้อะตอนต้นอะสู้ได้ตอนกลาง He went for the Fate Seal. He completely whiffed. Looked like a nice ฟาร์มฟรีอยู่นะ No flash burn means pretty favorable trade. เฟเกอร์ทีมงานเตรียมทิชชู่ไว้ด้านหลังแล้วโอ้ยตะกี้เกมเขาแบกเขาแบกเกมตะกี้ไปแล้วครับเข้าเลทใครได้เปรียบสำหรับผมนะผมคิดว่าสูสีมากเลยครับออกหัวก้อยได้หมดเลยครับแบกได้หมดแต่ผมชอบโอเดน่ามากกว่าแล้วก็ชอบเอท็อกมากกว่าเล่นง่าย Owner waiting in the darkness. Don't want to commit to the play there. They gotta know. ผมรู้สึกว่าเล่นง่าย Yes, Carrier gets out of lane, but for now, Guma forced to just catch that CS. Faker waiting as long as he can, trying to hold on to the shifting sands. Turning their attention to เปิดประตูผิดเอ้า คีเลียฮานะช็อตนี้ That's a classic. That's a little stubby guy right there. Not gonna do much. That's why you normal cast and don't smart cast the เทพโยเนะยังเล่นไม่รอด มึงเป็นใคร Do note there are no teleports for either top lane or here, so if we do get a fight for this dragon or at least for the scuttle, it will be อ้าวแล้วจาวันโฟแทงเข้ามา Owner going in, decent bit of poke damage. ไหนต้องถอยครับ as well as the Iron Spike Whip. No level 6. ไหนโอ้แล้วแฟตตันอย่างสวยเอ้าอ๋อรวบได้ชิบหายแล้ว SKT ชิบหายผมได้รวบก่อนตายครับทำดาเมจแล้วประตูมิติตามไป2คนเฟกเกอร์ไม่มีแฟลตแล้วเบลเวตครับปากระเบนจกด้านบนตัดภาพมาบูละหำ Ruler is rich. Both of those kills going into the Zeri is exactly หาแล้ว what JDG want. Get this Zeri super fed. You have the Lulu and the Orianna.
double supportive scaling here for the pentakill machine. And it's specifically the stall from JDG that ends up being the big difference maker there. Guma doesn't initially join the fight when Carriac goes in. And look at the heal and shockwave combo. ช็อตนี้ได้ช็อคเวฟนะครับแล้วก็ได้ 1-2 กดแบบทุกสกิล It means that Guma doesn't actually hit his ult. JDG with the full health force are able to cut off the escape. And Ruler getting fed on Zeri this early. I've seen countless times, and it does not รูเลอร์รวย 2-0 ตัวแบกมาแล้ว Yeah, it's about the worst possible ภาพซ้ำรอยหรือเปล่า 2017 Ruler's area getting ahead, definitely a big concern there. เอาแล้วรูเลอร์มาแก๊งอันตีหลบสวย I like the call from JDG. You know the full rotation ชิบ of หาย the top จริง side of the คน map ดู right now. Play off of those รู two เลอร์รวยอะ so they can rush down Rift Herald for the Belveth. Use those Belveth Voidlings for pushing along with the pop and continue to snowball him. It also takes away a lot of the power that Zeus was having in this isolated 1v1. Now Kanavi on โห the แล้วปล่อยลิฟ Belveth. ให้ Got an early รู herald. เลอ That's ร์ the best case scenario for JDG. And โอ้ they're เจ looking จี for รวยจัด more. อะ Zeus no ulti, very vulnerable if they do want to commit for the all-in, but Owner and รวยเวอ Carrier ร์ area right here beside him, level 6 around the corner. อ้าวเฟเกอร์เอามั่วไม่ได้เฟเกอร์เฮ้ยเอ้าพี่เฟกมึนนะอันนี้มึนโอ้โหเฟเกอร์มึนนะฮะเกมตะกี้เพิ่งแบกเกมนี้ขอมึนหน่อยเทเลเซฟล่างไม่เสียอะไรสักอย่างครับ JDG So JDG are able to take basically everything there. The only thing they had to give up was one turret plate to Guma. เสียทุกอย่างฮะประวัติศาสตร์จะย้อนกลับหวนคืนอีกหรือเปล่าเฟเกอร์ To try and get as much gold into the Zeri as humanly possible. It's an incredibly heads-up play, not giving Ruler a โอ้ lane. โหแล้วปล่อยลิฟให้รูเลอร์แบกแน่เกมนี้ He doesn't have to go against the Varus, pulling further and further ahead. Standing on a ward currently. เอาเฟเกอร์พลังหมดแล้วตะกี้เปิดเอ้ารูเลอร์เกมตะกี้ใช้พลังหมดเลยไงพลังนิมิต Tries to follow up with the ult and then Carrier there as well, but he jumps out. No damage dealt, no problem for them. โอลิ90 CS ครับ Reset afterwards, and very comfortable early lead here for JDG. Not only is it the magnitude of the early lead with the gold here, but it's the concentration of it. นี่ไม่ให้กลับสักทีรูเลอร์บอกไม่กลับก็ได้กูเอาเพจป้อมเลยแล้วกันไม่ให้กลับหรอไม่ให้กลับกูเอาเพจป้อมแม่งเลยแต่ว่าได้ผลนะครับไม่ได้กลับเพราะว่าจะได้มังกรนะถือว่าหยุดสวยครับสุดได้ฟาร์มแล้วก็ได้หยุดมังกรด้วยไม่งั้นได้สู้แพ้แน่ If Ruler and Missing are able to get their back in early, I think Ruler gets back, picks up his Storm Razor, and then T1 might not be able to get the Dragon. We'll be getting that though. Still think JDG is going to be very happy with how this early game has played out. Very early Storm Razor and call finish on Ruler. I think he was sitting at like a, what is it, 700 gold lead already this early on in the game. โอเล่โคตรรวย Skills insanely well. And early Drake is going to go to โอลิเซรีโคตรรวย doesn't feel like dragon stacking is going to be as easy as it was in the previous games. Yeah, and JDG, their eyes ส are นุก just แม่ง set เกม on 5 อีกแล้ว Ruler's inventory. They're like, we get a couple items on the โหแล้ว Zeri, อินเวด and then we will be able to take over. So โอ้ the ทำไม price of giving up a couple of early dragons, they're not as worried about. ทำไมจาวันโฟทำอะไรไม่ได้เลยวะโดนเบลเวดไล่ข่ม And even stop any stacking that T1 start early. And while in the previous game, T1 had some phenomenal team fight execution. อย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับผมว่าทีมไฟมันมีตัวแบ่งแล้วเบลเวดเลือกมาประคองต้นเกมโอเคนะแบบเบลเวดมันจะอ่อนทีมไฟนิดนึงไงแต่โอลิเซรีขึ้นมาแทนแล้วตอนนี้ไม่ต้องกลัวทีมไฟแล้วว่าจะอ่อน Because we talk about the threat of JDG, they absorb your engage, they re-engage. วารัสสายยิงวารัสสายยิง You go in on her, you don't kill her, she สู้ pushes โอ all, ลิ she ไม่ kills ได้ your นะ entire วา team. รัสสายยิงอ่ะ And a really big thing for T1, I think, is trying to get someone in side lane ahead, and that's why so much attention has been paid towards Zeus. Because if he is unmatched inside, it gives you a pressure point to try and draw apart JDG. Because in the mid to late game, no one will be able to match this Yone in the 1v1. But if he doesn't actually get a meaningful lead, and JDG are able to maintain control of the game,
get early objectives, then T1 is going to be stuck. เฟเกอร์หล่อน้อยกว่าพี่รอเยอะเฮ้ยพูดดีแน่น้องเป็นขนาดนั้นหรอครับ It's a relatively straightforward task for JDG. Again, particularly with 9 on Orianna, which has been insane throughout this entire series, really the entire tournament, and then Ruler on a ขอช็อตปาฏิหาริย์ขี้เกียจดูเกม 5 ขอเฟเกอร์แบบผลัก ADC แบบนั้นอีกเหรอดูเลือดไม่น่าโดนซ้ำนะเจ็บแล้วจำคือคนนะ Meanwhile, T1 overloading topside as we get a teleport back to the tower from 369. Area thinking about it. That's going to be all that they do up here. Now, Zeus obviously pretty favored in the 1v1, easy for him to kind of dictate when they do and do not trade, but hasn't been able to break that matchup open quite yet. Maybe it'll get easier. แต่ไนท์มันรวยว่ะ Item Luden's now completed for Faker. The crown for Knight again, aware that he needs to ไอ้ไนท์มันรวยน่ากลัวอยู่นะ against someone as lethal as the Yone. And yeah, facing Yone in a sideline is just a nightmare, even with Crown. It does take away, I think, particularly from the engage potential of someone like Owner as Zeus. He needs to play this aggressive. And you see, again, we've talked about this earlier as well, but it still remains true. There is so much attempted vision here from T1 just to try and ensure that this Yone can get to a decent state in the game. I don't know if it's going to be enough, though. Herald is going to be up in about 35 seconds, and I would expect both teams to heavily try and play towards that. For JDG, เฟเกอร์เสียตามแล้วนี่ตามขึ้นมาแล้วนิดเดียวครับ10 ตัวไม่แย่มากแต่โยเนะนำนะการเงิน T1 ไม่แย่นะมื้อนี้กินอะไรดีช่วยคิดหน่อยกินกั้งครับกั้งทอดกระเทียมบนแบกแต่ ADC ต่างพันหนึ่ง Constantly moving in, getting some turret plate money for himself, getting that pressure down for T1. เปิดลิฟต์ครับ But here it comes. Rift Herald's โอ้ been ทรง started. นี้ T1 are here. Teleports are ready for ทรง both นี้แม่ง Faker เหมือน and เป็นโย Knight. เนะเลยว่ะเบเวตต้องห้ามโดนอะเทเลมาคู่ใครได้คนที่ได้ลิฟต์คือคนที่เอ้าเวลเวตได้ชิบหายแล้วเอาแล้วรูป2อุ้ยเบเวตรอดเบเวตยังถึกอยู่โอ้ยเบเวตรอดชิบหายแล้ว SKT ไม่ใช่ SKT T1 โอ้เสียลิฟต์อุ้ยไอ้ลูลูอันตีสวย And Kanavi does not die in those moments. Missing, backing him up. They get the Herald again for the Belvan. ทำไมเฟเกอร์ต้องแข่งนี่มีคนเจิมนะเกมนี้ดูทรงไม่ค่อยดีนะครับเสียลิฟต์ด้วย And T1 are trying to reset in time for it. Take a look at some of the individual gold. Lead on the top side, 1K to Yone. Ruler getting further and further ahead, that much closer. กูมายาชิตะกี้ไม่เสียแฟลชโอเคอยู่นะครับ T1 teleport advantage if Zeus can either get some space away from 369 or even go back to base. คีเลียขึ้นมามั่ว down to the dragon fight and kind of sacrifice the push on top in exchange. Also, another thing to think about always when you're playing against the Bard, Kanavi here does have Rift Herald, but Bard can just ult the towers to immune them and immune the charge and nullify most of the effect. 5 seconds till that ult is available for Carrier. Bar assault already. เอาแล้วยังไงเอาแล้วคานาบิเอาไม่ตายเหรอ กดผิดยังไม่ตายเสียมังกรฟรี2 ตัว JDGอะไรกดผิดยังไม่ตายทีวันหนักแล้วเฮ้ยมันกดผิดเข้าป้อมนะเว้ยเอาคีเลียมั่วเอาแล้วมีไฟใหญ่ครับไฟใหญ่เกิดขึ้นครับเอาคีเลียมั่วเดิมเอาคานาวีมั่วสลับกันไปสลับกันมา
1-for-1. Oh, these bites are just on the edge. Knight with the shockwave to find them, but the counter kill again under tower. This แต่มั่วแบบดุครับไม่ได้มั่วแบบ Kanavi's not surviving under tower twice. เล่นพลาดมากกว่าแบบว่าไม่ได้เล่นมั่วเหมือนเมื่อวาน Number 3, neither of these teams are giving up anything for free, and after the charge is denied. โอ้สุดแบกไฟจัดเลยนี่ว่าเพิ่งเห็นรวบไป2แต่ว่าไม่เข้าเลยโดนลูลูโอ้ช็อตนี้ซะช็อตนี้คานาวีลึกเป็นนิดหนึ่งนะตัดภาพมาด้านบนสุดตายไปแล้วมีแฟลชอยู่โอ้สุดมันเก่าเกมอ่ะStill a big threat in the 1v1 with the rest of the team now on the way. Looks like สุดมันเก่าเกมอ่ะ will be the second item choice for Zeus, so focusing on that side lane. Kanavi's had some wild clicks so far in this game. The magical journey and then โอลิ also แรงจัด the โอลิ crystal แบก there going in. That was very close to being like the worst click of the tournament. But he lives somehow. It's fine. He's okay. It's fine. We learned cats have 9 lives. Belveth has 3. You only get a couple of those before she eventually has to go down. All right. Well, we do have the quick blades for Zeri or Ruler here. Level 11 Zeri Ruler. Now that is a bit scary. แต่ผมเห็นภาพตะกี้แล้วว่ามันยากๆนิดนึงว่ะโยเนะมันรวบสวยยังไม่เข้าเลยอ่ะคือมันต้องแรงกว่านี้ว่ะโยเนะต้องได้แบบ 2-3 ชิ้นนะมั้งขนาดรวบแบบตัวบางๆไม่ตายนะฮะ Way too much. Yeah, we've seen a lot of Zeris just barely get out and then turn a team fight. And it is also fitting that it's Knight and Ruler that I think are going to have to do heavy lifting. 369, just because of the counter pick, hasn't really been able to have the biggest impact. And it was Knight and Ruler together that were able to deny that crucial 5th game from KT with an absolute Ruler 2 ชิ้นแล้วครับตอนนี้ didn't involve Zeri, ตัวแบก but did involve Knight's Oriana. And ลูลูโพซิชั่นดีด้วย T1 should be good. น่าจะได้ยิงอยู่ When it comes to specifically สำหรับ the Ruler side lane, they are clearly trying to leverage Zeri. แลกป้อมกันไปครับเทรดบนกับล่าง But is JDG actually going to let them? And even in some of these team fights, รวยคู่ครับ Zeus ปิด in เล a น position to create a lot more pressure than 369's Aatrox. This is a defensive Aatrox. This is the Gore Drinker Sterix, tankier version of it, not the lethality that we have been seeing. Whereas Zeus here will have big damage output. We saw the grouping of the ultimate on display in the last one. ตายตอนนี้หยาบนะครับดาเมจล้นคู่อ่ะคือใครก็เอาบาลอนได้อ่ะห้ามตายแบบไฟใหญ่อ่ะปิงกันในมินิแบบเอ้าคิเลียเอ้ยทิชชู่ดูดเลยเตรียมซับน้ำตาเลยคิเลียร้องไปรอบนึงแล้วนะโอ้โหหลุดว่ะเอาแล้วยังไงครับเวลเวทเซฟทันปะโอ้เซฟไม่ไหวว่ะเฮ้ยแลกป่าคุ้มบาลอนว่ะชิบหายละ JDG แต่ว่ามีโอเลน่าอยู่อ่ะน่าจะตียากปะโอเลน่าแม่งโหแต่ตีว่ะตีแน่นอนอ่ะZero Vision ว่ะแต่ว่าดาเมจอุ้ยรวบไม่มีรวบทีวันมาว่ะคานาวีลึกไปนิดหนึ่งคานาวีกลับแบบฆ่ากูมาแล้วก็เอาบาลอนเลยอะfor an Ocean Soul point, a Hull Breaker Ocean Soul Yone. It's a nightmare. You can best believe Kanavi's going to hear ยากนะ after this one. He better have some good. JDG โดนบาลอนอย่างยากเลยแต่ไฟน่าจะชนะอยู่ดีนะผมว่าโอลิมีรวบกูมาไม่มีแฟลชแต่สุดโพซิชั่นสวยมากสุดโพซิชั่นโคตรสวยแต่ว่ามีวอร์ดอยู่ข้างบนเฮ้ยคีเลียหลุดโพซิชั่นโดนไปครึ่งหลอดโอ้ยแล้วไอ้นี่ได้ว่ะโอเนอร์
ยังไงเฟเกอร์เอ้าเฟเกอร์ผลักโดนเอ้าแล้วทีวันมายังไงโอ้โหกูมายิงรัวๆมาวาทีวันแต่กูไม่เฮ้ยลูเลอร์เอ้าทำไรอ่ะเสียแฟลชมาวะเกมท้ายไปเนี่ยโอ้เฟเกอร์อีกแล้วปะเนี่ยตะกี้ใครวะผมดูไม่ทันใครสวยวะดูไม่ทันว่ะใครสวยวะอย่างแรกเลยคือโอเนอร์เสือได้มังกรโอ้เฟเกอร์โอ้ทำได้ไป2 ตัวโอ้เฟเกอร์โคตรสวยเขาดูแล้วก็ฆ่าโอ้โหเอาดูเลือดตายไปเนี่ยอุ้ยงานใหญ่ว่ะทีวันใช้บัฟบาลอนว่ะอุ้ยสุดไปสุดเกินไปน้องมาวะแต่ไม่น่าขึ้นบ้านได้ครับต้องไปอีกไฟหนึ่งไฟใหญ่อีกไฟหนึ่งไอสุดดูจัดเลยวะโยเนะFaker now 5 kills to his name on the Azir, collecting heads. Ruler jumps through the wall, and T1 are not gonna let คิเลียเปิดจังหวะแรกสวยโอ้แต่เพื่อนไม่โคตรเซฟรูเลอร์อ่ะคือมึงห้ามตายอ่ะคานาวิตายแทนไอบอสดีใจนอนเร็วเอ้าเฮ้ยแต่ทำไมเงินไม่ห่างเลยวะบินโยเนะเจอไปดิก็บอกแล้วมันออกฝั่งไหนก็ได้ I think Zeus is going to be unkillable inside the moment that they get this Ocean Soul, and Kanavi needs to make sure that that doesn't go their way. If JDG กูชนะเหมือนได้แชมป์แล้วอะไอ้ไนท์โดนจับไม่มีโอ้คิเลียไอ้ยาคิเลียแบกไม่มีแฟลชมันโดนจับทีละคนว่ะเรื่อยๆอ๋อคิเลียไม่มีแฟลชรู้เลยอ่ะRuler clearing the wave as best he can. Guma getting stronger and stronger. The attack speed bar is starting to hit like a truck, shredding through the tower slowly but surely. Faker on the flank. And the big thing is Ruler's flash cooldown, which I think is going to be an absolutely pivotal. คิเลียรู้ว่าคูลดาวน์แฟดอยู่นะติกลางหัวเลย where they can all in on this dragon, try and make sure that the Zeri คนดูหมื่นละเอาหมื่นเลยอ่ะfrom the engage from finishing wits end build like this on it doesn't skill nearly as well as some of the more AP or crit focused builds, but right now you are dishing out so much damage. T1 they have been faced with the LPL gauntlet. They took the PLG in the Swiss stage. แต่ยังแพ้ได้อยู่นะครับทีวันนะรูเลอร์ยังไม่ตายเลยนะครับ 3-0 Weibo waiting for the finals. Kanavi taking the buff. Tension on each and every play that they're going to try to go for at this stage of the game. They cannot afford any more slip-ups, any more mistakes to be caught out. มังกรอะไรวะ And it's so hard now. มังกรน้ำโอ้โหจะได้นะ GG เลยทีวันแชมป์โลกแต่ JDG อยากบู๊เลยตอนนี้แฟดมีเยอะครับมีทุกคนตอนนี้
สุดแอบตี attention of JDG. They're forced to respond. They can't afford to give up the soul. Guma clearing the mid wave. T1 a bit split. Eyes on Ruler. Eyes on the shockwave of Night. เอาแล้วเอาเฟเกอร์เสียแฟดโอ้ยคันวีตายเฟเกอร์แบกเอาไอ้ไนท์รวบวืดแต่เฟเกอร์เอ้าแต่รูเลอร์แบกโอ้ยรูเลอร์ก็แบกไม่ไหวเจอกูมายิงยับโอ้โหจีโอ้กูมายิงยับเฮ้ยเอ็นเลยปะพอแต่บาลอนเอาชัวร์โอ้โหไอ้ไนท์โลกว่ะคุยเฟเกอร์โหดชิบหายจีว่ะแล้วลบเคิร์ดบูไซด์ด้วยนะเฟเกอร์โหดชิบหายนี่ไงรู้แล้วไม่แบนโอลิมั่นใจไงแต่คานาวีมันหลุดอ่ะทีมไฟไปอยู่ตรงไก่พอดีโอ้โหไปอยู่ตรงทหารพอดีโอ้ยกูมาแม่งยิงสวนแบบรัวจัดอะโอ้โหยิ้มเลยกูมาบอกยิ้มเลยComing into this tournament, he said, "Me and Carrier are the best bot lane." He is looking to prove it as he breaks the back. ยิ้มเลย 90% แล้วครับตอนนี้ Gumayushi also said, when questioned, how will you stop Ruler? I won't. I will crush him. I will crush him. มีแต่คนถามหยุดรูเลอร์ยังไงนี่ไงโชว์เลยเบเวตบทประโยชน์แล้ววะดูแล้วก็โอลิของไม่เยอะครับ 90% แล้วทีวันชนะ JDG know that that's a losing prospect on the top side, so instead they will focus on the bottom side, but this inhibitor will be a continuous weak point. 369 finding the lockup. Zayas snapping back on the soul unbound. We'll just break the inhibitor. He knows what he's here for. It is slow. It is controlled. It is diligence. The hype moment over for a moment. Now he weaves in and out of the exchange. Looking for a bit of redemption for himself. T1. เอาจับวืดแน่นอนจะจบเกมเลยตะกี้ Explosive fight has put them in a position to close this out cleanly, clinically. 3 ทางวะเนี่ย3 ทางแน่นอนนะฮะซูดฮอลเบเกอร์ด้านซ้ายคนเดียว So much riding on these last minutes. JDG trying to defend their golden road as it crumbles before them. T1, the onslaught will stop. Third inhibitor goes down. T1 pushing in. They're not done. They've got the Baron still. 36 seconds. 5K Red Bull Baron power play backing them up. Zayas finding an initial knockup, just a bit of poke. A single misstep from JDG and T1 can instantly. โอ้คานาวีโดนแทง2 ที่จะตาย and lower, falling apart. โอ้ได้แบบไม่พอแล้ว GG ฮะเอาว่าที่แชมป์ว่าตัวแบกเยอะโอ้เรียบร้อยว่าตบมือว่าคัมแบ็กได้โหดชิบหายT1 เข้าชิงแน่นอน 3-0 โหดชิบหายเฟเกอร์ปีนี้อาจจะมีหลุดบ้างนะแต่จังหวะแครี่แม่งเวอร์จัดอะI will crush him กูมาจะชี้ทำได้จริงๆว่ะ3-1 And now they get another opportunity. And for Faker, โหดจัด to be Ruler here to go on to the finals in front of a home crowd, to return to Seoul, to return to the final stage after a tumultuous year, a tumultuous summer, where they looked lost at times, where Faker wasn't even there for a decent chunk of it, is an incredible, incredible achievement.
We were ready for 4 LPL teams in the semifinals, but T1 denied the odds. เกมนี้คาราวีขอบคุณ349ครับขอบคุณที่ได้ JDG เกมนี้คาราวีนะครับหลุดโพซิชันเยอะมักจะเป็นแบบนี้เสมอเลยเวลาที่แบบมีคนอยากแบกจริงๆเกมนี้ถ้าเป็น Y อ่ะผมว่าเกม5มันจับไม่ชัวร์ในประเด็นไอเบลเวตอะเลือกตัวยิงมาแล้วแต่ไม่มีตัวจับนะครับก็เล่นยากนิดนึงตัวแบกเยอะเกินฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาก็เฟเกอร์แบกชิบหายจังหวะมังกรนะครับผลัก2have fallen short because the amount of depth you need to have is almost impossible to ask from any team. You need to have the depth and you need to show up each and every day. If you slip up one day in the bracket stage, your entire year. วิลเลจชนะจีน 100% จริงว่ะ And that was what it was. And you know, hearts out to the side of JDG to Kanavi, who will be kicking himself for the rest of his life about the mistakes that he made in that game. That is horrifying. But also incredible. คาราวีหลุดเยอะเกมนี้ถ้าเป็น Y ผมว่าชนะ Faker gets to live on that high. They are moments, series, 5 games away from lifting the Summoners Cup, and it's incredible to see how no. โอเคครับคนดูครับขอบคุณมากครับทุกคนที่โดเนทให้นะครับขอบคุณโดทุกบาทด้วยครับผมเดี๋ยวผมต้องไปนอนแล้วนะเดี๋ยวผมทำงานต่อไม่มีเวลาดูอะไม่มีเวลาดูต่อขอบคุณครับสำหรับโดเนทนะครับไปนอนแล้วทำงาน 11 โมงตอนนี้ 5:30 ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านขอบคุณครับที่มาดูมีสัมภาษณ์อยู่ไม่ไหวต้องไปนอนขอบคุณคนดูทุกท่านด้วยนะครับWe were so close to 4 LPL teams. T1 defied expectations. ฝันดีครับทุกคน Not in my house. LNG, the favorites in that series. T1 struck them down. ขอบคุณ100ล้างอาหารบูไซต์ครับผม